بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. ХӀанз ер моттиг Ухьуд аьнна оалаш йола моттиг я, дӀадараш Ухьудера кашамаш да. Пайхамара, عليه أفضل الصلاة والسلام, каст-каста зерате воаллаш хиннав цу метташка. Цига дӀабехка бохкаш бола ший даь-воша Хьамза керте волаш, 70 сахьабийчун, Даьла раьза хилва царна, Дала диканца бекхам болба царна, царна зерате воаллаш хиннав Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, каст-каста царна зерате воаллаш хиннав, царна дуӀа деш хиннав, ший кхалхалехь тӀехьара сафар бетта чу, сафар бутт дӀаболалуча хана, Ӏукъбат ибн Ӏамир цӀерагӀа доагӀаш хьадис да, Муслим, Бухарис дийца хьадис да. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дийначарга а, байначарга а Ӏадика ювцаш воаллаш санна, йоах цу Ӏукъбат ибн Ӏамира, Даьла раьза хилва цунна, укх Ухьуде зерате вера Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, акхарна дуӀа деш лаьттар из, дӀаьхха дуӀа дир цо, цхьа акхарга Ӏадика ювцаш хьисапе. Цул тӀехьагӀа маьждиге хьалча а вена, Мадинат маьждиге хьалча а вена, минбара тӀа а вена, дийначарга Ӏадика ювца воаллаш санна, къамаьл дир Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀеххьара сона Пайхамар минбара тӀа бӀаргавайна ха яр из, йоах цу Ӏукъбат ибн Ӏамира. Минбара тӀа а вена Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьлар ший умматага: «إني بين أيديكم فرط وأنتم لاحقون بي», аьлар Пайхамаро. Со шун хьалха Даьла кхеле дӀаверзаш ва, «وإني شهيد عليكم», со шоана тӀа тешаш а ва, аьлар Пайхамаро. «وإني أعطيت مفاتيح خزائن الدنيا», Веза хинна Дала дунен ганзай доагӀаш далар сона. «لست أخشى عليكم أن تشركوا بعدي», со дӀаваьнначул тӀехьагӀа оаш ширк дарах кхерац со, «ولكن أخشى عليكم الدنيا أن تنافسوها». Со кхера Веза хинна Дала дуне шоана тӀа дийла, цу дунен чу шо яхье довлар а, «فتقتتلوا فتهلكوا». Цу дунен тӀа гӀолла оаш вовший тӀемаш деш, шо хӀалакхилар кхера со, «كما هلك الذين من قبلكم», шул хьалха дӀабахараш хӀалакхиларах тарра, аьнна, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цхьа иштта дийначарга Ӏадика ювцаш хьисапе къамаьл дир йоах Ӏукъбат ибн Ӏамира, Даьла раьза хилва цунна. Цул тӀехьагӀа Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, минбар кхы бӀаргавайнзар сона, йоах цо. Цхьабакъда цун бӀаргавайна веце, цул тӀехьагӀа Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, минбара тӀа ваьннав, къамаьл даьд Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Из тӀеххьара Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, укх Ухьуде зерате вена йола ха я из. Ер Ухьуд лоам, хӀанз из дӀабодаш бар Ухьуд лоам ба. Цхьаболчар кхетаду из болаш санна. Ер-м Джабалу Ӏайнайн аьнна оалаш гув ба, Джабалу Румахь аьнна оалаш. Ӏабдуллахь ибн Жубайра кертера волаш, Ӏадсаьккхой тӀалаьтта бола гув из ба, Джабалу Ӏайнайн оал цох. Ухьуд лоам ер ба, е белгалбик Джабал Ухьуд аьнна оалаш ба. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, белгалбаьча болаш бола лоам ба. ДӀа Табук гӀазоте Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цӀавахача хана, Мадината ший бӀаргадайттачул тӀехьагӀа, «هذه طابة», аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Ер Мадинат я. «وهذا أحد», аьнна, аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, лоамага пӀелг тӀаяьккха. Ер Ухьуд лоам ба, «جبل يحبنا ونحبه», аьнна, аьлар. Вай дукха дезаш, вайна дукха безаш бола лоам ба из. Вай дукха дезаш, вайна дукха безаш бола лоам ба из. Цхьан дийнахьа Пайхамар, عليه أفضل الصلاة والسلام, цу лоама тӀа хьатӀаваьнначул тӀехьагӀа, из лоам Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, шийна тӀа хьатӀавалара гӀадбаха тохабеннаб. Цига Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «اثبت أحد وإنما عليك نبي وصديق وشهيدان», аьнна, аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Саца, хӀай Ухьуд, Хьона тӀехьа пайхамар ва, хьона тӀехьа сиддикъ ва, хьона тӀехьа Даьла наькъа тӀехьа вувргволаш вола са ши сахьаби Ӏумари Ӏусмани ба, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, Даьла салам хилда царна. ТӀаккха Ухьуде боабаь болаш бола асхьабаш кхоалагӀа шера пайхамар, Даьла салам хилда царна, Мадинате хьавенав. Пайхамар Мадинате хьавеначул тӀехьагӀа бусалба наха тарих дӀадоладеннад, бусалба наха тарих. Тарихун хиджри цу хана денз царна дӀадоладеннад. ШоллагӀа шера вайна ма харра Рамадан бетта чухь Бадр гӀазот хиннад, доккхагӀа долаш дола, эггара хьалха дежа долаш дола гӀазот да из, бусалба нахага боккха толам болаш, 70 Къурайш тайпан аьла ва уллаш, 70 саг, 70 саг. Из есарал кара а воагӀаш, дӀабирзаб из тӀом Абу ДжахӀал а, Ӏутба ибн РабиӀа а, Шайба ибн РабиӀа а, Умайят ибн Халаф а, Абул-Бахтари ибн ХӀишам а, дӀахо иштта кхыболаш бола цу Къурайш тайпан боккхий аьлий боабеш, бусалба нахага боккха толам болаш, малейкаш орцагӀа доагӀаш, дӀабирзаб из тӀом бусалба нахага боккха толам болаш. Цул тӀехьагӀа цхьа шу е цхьа бутт е баьнначул тӀехьагӀа, кхоалагӀа шера Шаввал бетта чу эттад ер гӀазот. Ер гӀазот оттара бахьан фуд? ДӀа Бадре бусалба нах котбаьнначул тӀехьагӀа Ӏарбашта юкъе Къурайш тайпан хӀама чӀоагӀа дежа хиннад. ТӀаккха бусалба нахагара чӀир а ийца, бусалба нахагара толам баьккха цхьан тайпара шоай цӀи хьал ца айеш, сийоалам даьр, шу ха яьккхар цар йоах кечам беш. Шера кечам баь, 3000 тӀемахо вӀашагӀтеха, Абу Суфьян керте а волаш, хӀана аьлча цу хана уже Абу Суфьян мара кхы боккхийчарех кхы аьла ва сагӀа вац, цул боккхагӀбараш дӀабаьнна хиннаб. ТӀаккха цу Абу Суфьяна сесаг хиннай Хинд бинту Ӏутба яхаш. Тхьовра вийцача Ӏутба ибн РабиӀата йоӀ я из. Цу Хинда да а, даь-воша а, цун воша а боабаьб мубаразатагахь. ДӀа Бадр тӀом дӀаболалуча хана вай дийца-дийцар из, поединкагахь вийнав цун даи, цун даь-вошеи, цун вошеи. ТӀаккха Хьамзатеи, Ӏаьлеи, Ӏубайдатеи кхаьнне боабаьб уж. Ӏубайдат цу Бадре кхелхав цӀавоагӀаш. ТӀаккха Хьамзаи Ӏаьлеи чӀоагӀа дагабоахкаш хиннаб Хинда. ТӀаккха цу Къурайш тайпан юкъе хиннав Джубайр ибн МутӀим ибн Ӏадий ан-Навфали яхаш вола саг. Цун даь-воша ТӀуӀаймат ибн Ӏадий вийна хиннав Хьамзата Бадр гӀазоте. А цу Джубайра тӀехьагӀа иман дилла цо, Даьла раьза хилва цунна, цу хана иман дилланза кераста хиннав из, дӀа ше вийнача даь-вешийна ТӀуӀаймата духьала, аз Хьамза вий аьнна, ший даь-вешийна чӀир лаха аьнна, шийна чулатташ хинна волаш вола лай, Хьабашат мехкара Эфиопеца Вахьший цӀи йолаш цхьа лай хиннав цун. ЧӀоагӀа нийса кебах тохаш саг хиннав из Вахьший. Из Вахьший тӀа а вийха цу Джубайра, нагахьа санна са вийнача даь-вешийна ТӀуӀаймата духьала Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даь-воша Хьамза Ӏа вуй, аз хьалхавитаргва хьо аьнна, из араваьккхар йоах. Хьамза вер мара кхы бала хиннабац цу Вахьшийна. Из виъ вийна хьалхавала гӀертав из. ТӀаккха наькъа уж хьаарабаьнна хьабоагӀаш, цу Джубайр ибн МутӀима цу гӀулакха из Вахьший араваьккха хилар шийна хайначул тӀехьагӀа Хинда кхы а сутара вир из йоах. ХӀай Вахьший, аьнна, аьлар цо. Хьо иштта Джубайра Хьамза вий аьнна араваьккха аьнна хезад сона. Из вийначул тӀехьагӀа цо мукъа витарг ма вий хьо, цо эздий ваь мукъа витарг ма вий хьо. Мукъа ваьлча, эздий хилча долаш дац, сона дунен чу ваха ма везий хьо. Нагахьа санна из Хьамза Ӏа вуй, са дегӀа тӀа мел йолаш йола украшени, гӀалкх яр, гӀозбар, кач болаш йола зе яр, браслет яр, са дегӀа тӀа мел йолаш йола украшени аз дӀалургья хьона аьнна, чӀоагӀа лийра цо цунна йоах. Ший дош кхоачашдир цо йоах. Шийна тӀа мел йолаш йола украшени Ӏояьккха цу Вахьшийна дӀа а енна, бусалба наьха, боабаь бадаш болча бусалба наьха лергаш доахаш, меражаш йоахаш, цогӀа кач болаш зе, я зе кач я лай цо, цу Хинда. Из Далла гулла вай дувцар да. Боккха кечам баь, эскар Ӏоарадаьннад, 3000 тӀемахо вӀашагӀкхийтта долаш эскар Абу Суфьяна керте волаш. ТӀаккха пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, хабар кхаьчад, хабар денар, хабар хьадайтар Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даь-воша Ӏаббас хиннав. Иман дилла Макка чухь пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Къурайш тайпан къайленаш хьа а ювцаш, цу Макка чу Ӏийна хиннав из Ӏаббас. Бадр гӀазот дӀадаьнначул тӀехьагӀа иман диллад цо. Цхьабакъда ше иман дилла хилар хьулдаьд цо, пайхамаро Ӏе аьнна, Макка чу сона везаш ва хьо аьнна. ТӀаккха Къурайш тайпан къайленаш хьаювцаш хиннай цо пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. Ӏаббасо цу сахьаташка вӀаштӀехьаваьккха, саг вайтав Пайхамар волча, Даьла салам хилда цунна, доккха эскар да хьона, вӀашагӀкхийтта тӀадоагӀаш, кечам белахь. Цига Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, асхьабаш вӀашагӀтеха, воккха вар, зӀамига вар, берригаш ший асхьабаш вӀашагӀтеха, мухӀажирунаш, ансараш вӀашагӀтеха, Пайхамаро аьлар йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шийна бӀаргадайна долаш дола гӀа дийцар йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. إني قد والله رأيت خيرا, аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. АллахӀа дув буъ аз, гӀа бӀаргадайнад сона, дика да из гӀа, аьнна, аьлар цо. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, шийна бӀаргадайна долаш дола гӀа дикан лоархӀаш хиннад цо, дика оагӀорахьа дӀадерзадеш хиннад цо из, дунен оагӀорахьа из хала дале а. رأيت بقرا تذبح, аьнна, аьлар цо. ДоӀа деш, урс хьекхаш доӀа деш доахан бӀаргадайнад сона. ورأيت سلما في ذباب سيفي. Сай туран диттага Ӏург даьнна бӀаргадайра сона. ورأيت كأني أدخلت يدي في درع حصينة. ЧӀоагӀача гӀалха чу, кольчуга я из, чӀоагӀача гӀалха чу аз кулг Ӏочудоалаш бӀаргадайра сона, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Ибн ХӀишама йоах ший сиратагахьа, цхьабола нахагара къамаьл кхаьчад цунна, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, шийна бӀаргадайна долаш дола гӀа дашаш аьлар: са турагӀа даьнна сона бӀаргадайна долаш дола Ӏург, са цӀен саг вувргволаш ва, аьнна, аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цун даь-воша Хьамза хиннав из. Урс хьекхаш доӀа дергдолаш дола доахан са асхьабаш ба, аьнна, аьлар цо, цу гӀазоте боабергбола. Из сона бӀаргаяйна йолаш йола чӀоагӀа гӀалгӀа, из кольчуга Мадинате, аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цхьаьрда о Мадинате вай Ӏайя нагахьа санна, ара ца доалаш, оборонять ца деш вай Мадинате Ӏайя, дикагӀа да вайна яхаш тайпара Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, шийна Ӏийча бакъахьа хеташ хилар, Мадинат оборона держать деш, Мадинате шийна Ӏийча бакъахьа хеташ хилар гучадаьккхар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха боккхагӀчар из бакъахьа хийттад, къаьстта ӀабдуллахӀ ибн Убай яхаш мунафикъ саг хиннав. Иман диллад аз яхаш, тхона иман дилла, къайла керастал леладеш, къайла дӀа кераста нахаца барт а болаш, Пайхамар гоама а волаш, Даьла салам хилда цунна, аьттув баьннача хана, из Пайхамар вухаве вертар мара уйла а йоацаш, мунафикъ наьха корта а болаш, мунафикъ наьха имам хиннав ӀабдуллахӀ ибн Убай. Цу ӀабдуллахӀ ибн Убайс аьннад Пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, Бадр гӀазот дӀадаллалца иман ца долаш дийна, Бадр гӀазот дӀадаьнначул тӀехьагӀа Мадинатера берригаш Ӏарбаш иман диллачул тӀехьагӀа, иман диллача, иман ца долаш ца воаллаш, иман диллар кеп оттаяьй цо. Пайхамарга аьннад цо, Даьла салам хилда цунна, сона а хьона хетар бакъахьа хет, е Мадинат, аьнна, аьлар цо, йоах. ЙоӀал дохаденна йолаш йола йоӀ я е Мадинат, аьнна, аьлар цо. Тха даьша оалар, укх Мадинат чухьа тӀавоагӀаш волча моастагӀа оборона держать деш, укх Мадинат чу Ӏийна волаш вола саг цӀаккха а тӀавенача моастагӀа эша вац, сона вай Ӏийча бакъахьа хет, аьнна, аьлар цо. Цхьабакъда, кегий нах раьза хиланзар. Къаьстта дӀа Бадр гӀазоте хинна боацаш бола кегий нах раьза хиланзар, хӀана аьлча Бадр гӀазоте хинна а боацаш, чӀоагӀа цу Бадр гӀазоте шоаш ца хилара гӀайгӀа еш. Везан Даьла, из Бадр ди санна цхьаькха ди дайта тхона. Хьа наькъа тӀехьа тха дегӀамаш Ӏодохийтаргдар оаха яхаш, Даьлага дуӀа деш шу даьккха хиннаб цу юкъе цхьаболаш бола асхьабаш. Царех цаӀ хиннав Анас ибн Надар, Даьла раьза хилва цунна. Анас ибн Малика даь-воша ва из, Анас ибн Надар. Цо аьнна хиннад: Дала Бадр ди санна цхьаькха ди дайтой, АллахӀа дӀахайтаргда-кх аз, тӀом мишта бу, аьнна, аьнна хиннад цо. Ший дош кхоачашдаьд цо. Укх сахьате бусалба наьха хӀама кегадаьнна, цхьаболаш бола бусалба нах кхерабенна, байда тӀехьашка баьнна, Мадинате Ӏочухьадачул тӀехьагӀа, дӀа каъяьнна, толам баьккха тӀавоагӀаш вола моастагӀа бӀарахьежа, дӀа байда дӀабохаш болча бусалба наха бӀарахьежа: «اللهم إني أبرأ إليك مما جاء به هؤلاء», аьнна, аьлар цо, йоах. Везан Даьла, цу дӀа кераста наха денача керасталлегӀа, ширкаллегӀа со цӀенва хьона. «وأعتذر إليك مما صنعه هؤلاء». Цу дӀа дӀаболхаш бола са вежараша даьчох аз бехказло йоалаю хьога, хӀай Веза хинна волаш вола Даьла, аьнна, ший тур хьаийца, моастагӀа тӀаволавелар из. ТӀом баь, моастагӀа тӀом баь, юхавоагӀаш СаӀд ибн МуӀаз хиннав, Даьла раьза хилва цунна. Фу леладу Ӏа, Анас, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, вийнав аьнна хабар даьржа, Пайхамар вийнав мотташ хиннаб уж. Цу Анас ибн Надара аьннад, иштта Хариджа ибн Зайда аьннад, иштта СаӀд ибн РабиӀа аьннад, Пайхамар вийна вале, Даьла салам хилда цунна, укх дунен чу даьха фу де доахк вай? Пайхамар кхалхача хӀаман тӀехьа кхалхаргда вай. «موتوا على ما مات إخوانكم». Шоай вежарий кхалхача хӀаман тӀехьа кхалха-кхалхе дӀадовла, Пайхамар кхалха вале, укх дунен чу даьха фу де доахк вай, аьнна, иштта цу моастагӀа ӀотӀаволавеннав из. СаӀд ибн МуӀаз духьалкхийттачул тӀехьагӀа Хулийла духьа, Анас, аьнна, аьлчул тӀехьагӀа, СаӀд, аьнна, аьлар цо, йоах, ялсмале водаш ва со, дӀа Ухьуд ламал гаргагӀа йолаш, ялсмален хьаж етталу сона, يا واها لريح الجنة, аьнна, аьлар цо. ДӀадалахьа, хьай ялсмален хьаж ма хоза я тхона, аьнна, моастагӀа юкъе чувахар из. Цо дера де хьажар со, йоах. СаӀд ибн МуӀаза, Даьла раьза хилва цунна, вӀаштӀехьа даьннадар са из, тӀом дӀабийрзачул тӀехьагӀа, тӀехьашка цхьа чов йоацаш, дегӀа хьалхашка езткъанел сов тур теха, гебаш атта, тӀаьск теха човнаш йолаш, вухаваь уллаш хургвир тхона из, сов чӀоагӀа цун дакъа ийрчадаьнна, вовзаш вацар тхона из, цун йишо РубайӀ бинту Надр тӀа а ена, цун пӀелгий довхьамашка хьажа-хьажа, ер са воша ва аьнна цо аьнна децаре, из вовзаргвацар тхона, иззал чӀоагӀа вухаваь уллар из. Цунна, из санна болчарна, МусӀаб ибн Ӏумайра, Ӏабдуллахь ибн Жахьша, дӀахо Ӏабар хьажа дийшад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дийша долаш дола аят: «من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه». Иман диллача наха юкъе цхьабола къонахий ба-кх, Даьлага шоаш денна долаш дола дош кхоачашдаь, Везан Даьла, Бадар ди санна Ӏа ди дайтой, оаха дӀахайтаргда хьона, оаха тӀом мишта бу аьнна дош деннадар цар, уж шоаш денна долаш дола дош кхоачашдаь къонахий ба-кх. Иман диллача наха юкъе, йоах Веза хинна волча Дала Къуръан чу: «فمنهم من قضى نحبه». Царех цхьабараш Даьла кхеле дӀабирза ба. «ومنهم من ينتظر». Цхьабараш Даьла кхелага хьержаш ба. Уж малаш ба аьлча, дӀа а ца кхалхаш, цу Ухьуд дийнахьа пайхамар лоравеш, Даьла салам хилда цунна, цу пайхамара хьалхашка лаьттараш ба уж: Абу ТӀалхьат ал-Ансари, ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахь, СаӀд ибн Аби Ваккъас, Зубайр ибн ал-Ӏаввам, Абу Дуджанат ал-Ансари, СахӀл ибн Хьунайф, дӀахо кхыбараш, кхыбараш а. ТӀаккха кегий нах раьза хиннаб: «Я РасулаллахӀ, мишта Ӏадда вай? МоастагӀа кхераденнар Мадинате мишта Ӏадда вай? Я РасулаллахӀ, оаха-м цхьа шу ха ма яьккхай Даьлага ер ди дехаш. Укх дийнах тхо хьегаде воаллахь, хӀай Даьла элча», аьнна, аьлар йоах кегийча наха. НуӀман ибн Малик яхаш хиннав, цо аьлар йоах: «يا رسول الله، أنا أشهد أن تلك البقرة المذبحة قتلى من أصحابك», аьнна, аьлар цо. «Я РасулаллахӀ, аз тешал ду», аьнна, аьлар цо. Уж гӀанахьа хьона бӀаргадайна долаш дола, урс хьекхаш доадеш долаш дола доахан хьа асхьабех боабе болаш бола нах хилар тешал ду аз, «وأني منهم», се царех хилар тешал ду аз. «يا رسول الله، لم تحرمنا الجنة؟» ХӀай Даьла элча, ялсмаленах хӀана хьегаду Ӏа тхо? Ер ди дехаш Даьлага шу ма даьккхадий оаха? Я РасулаллахӀ, ялсмаленах хӀана хьегаду Ӏа тхо? «والله لأدخلنها». АллахӀа дув буъ аз, цу ялсмале дӀачугӀоргва со, аьнна, аьлар цо. Цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, «بم», аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, хӀана йоах Ӏа, сенах хов хьона, аьнна, аьлча, «لأني أحب الله ورسوله ولا أفر من الزحف», аьнна, аьлар цо. ХӀай Даьла элча, ялсмале варгвеций со, Даьла сона везаш хилча, Даьла элча сона везаш хилча, тӀом дӀаболабенначул тӀехьагӀа моастагӀа кхераваь со тӀехьашка варгвоацаш хилча, сай дегӀ аз Ӏодулларгдолаш хилча, ялсмале варгвеций со, аьнна, цо аьнначул тӀехьагӀа, «صدقت», аьнна, аьлар йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, бакъ лу хьо, аьнна. Иштта Хьамзата аьлар йоах, Хьамза цу дийнахьа марха долаш вар йоах, Ӏаьрсаде хиннад из. «Я РасулаллахӀ», аьнна, аьлар цо, Мадинате дӀаараваьнна, цу моастагӀашта тур хьаккхалца марха доастаргда ма дац аз, аьнна, Хьамзата чӀоагӀа йир йоах. ТӀаккха кегий нах уж ма бий, тӀом бе безараш уж ма бий, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, боккха болаш бола оагӀув уж ма бий, царна арабаьлча бакъахьа хетар мегаргда, аьнна, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дӀачу а ваха, ший тӀеман духьар тӀа а дийха, тӀеман гӀирс тӀа а бийха, пайхамар хьаараваллача юкъа боккхагӀчар кегийча наха бехк баьккхар йоах, фу леладу оаш? Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, шийна бакъахьа хетар хьа ма аьннадий? Пайхамаро шийна бакъахьа хетар хьааьнначул тӀехьагӀа шоашта бакъахьа хетар хӀана дувц оаш? Ай, укх, е болх тӀа, Даьла элчанна берза бе, Ӏа хьааьннар, хьона бакъахьа хетар хьадергда вай, аьле ала. Дала харжар дикагӀа ма дий вайна, Даьла элчанна дезар дикагӀа ма дий вайна, аьнна, боккхагӀчар кегийча наха бехк баьккхачул тӀехьагӀа пайхамар, Даьла салам хилда цунна, тӀеман гӀирс тӀа а бийха хьаараваьнначул тӀехьагӀа: «Я РасулаллахӀ, сиха деннадар тхо. Цу моастагӀашта тӀом бе аьнна тхоай чам хилара аьннадар оаха. Хьона бакъахьа хетар хьадергда вай», аьнна, аьлча, цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьа, аьнна, аьлар пайхамаро, عليه أفضل الصلاة والسلام. Аз тӀеман гӀирс хьатӀабийхаб, тӀеман гӀирс тӀабийхача пайхамара тоам бац Дала цунна цу моастагӀа юкъера гӀулакх къоастадаллалца тӀеман гӀирс Ӏобаккха. ГӀазоте дӀаарадовларгда вай, аьнна, Ӏаьрса дийнахьа рузба а даь, цу рузбангахьа царна хьехам а баь, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, араваьлар Ӏаьржа дийнахьа. Шоатта бийса наькъа яьккхай цар, шоатта дийнахьа эттад укхаза, эттад укхаза дола гӀазот. Пайхамаро, عليه أفضل الصلاة والسلام, цу дӀа Джабалу Ӏайнайн яхаш болча гув тӀа Ӏабдуллахь ибн Джубайр ал-Ансари керте а волаш, 50 Ӏаццакхо дӀаоттаваьв, дӀа тӀавенача говрий эскара хьалха а волаш, хьалхаваьнна тӀавенача Халида духьал. ХӀана аьлча укхаза тӀом болча юкъа, дӀа Халидо, Даьла раьза хилва цунна, тӀехьа иман дулий Халидо. Цу хана Халид, Ӏикрима е, Сафван ибн Умайя е, цу эскаран хьалха лаьтта болаш бола командираш хиннаб. ДӀа тӀехьашка гӀолла тӀа а вена Халидо, тӀом тӀабеначул тӀехьагӀа атака еш, нападени йича, бусалба наьха хӀама кегалургдоландаь, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цу гуна тӀа дӀаоттаваьв 50 саг. Ӏабдуллахь ибн Джубайр ал-Ансари керте а волаш, укх гув тӀара Ӏо ма довлаш, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Тхо котдовле а ма довлаш, тхо эше а ма довлаш. Сигалара оалхазараш да ухаш, тхона кхы етте а тӀера Ӏо ма довлаш. Шоаш дӀаенна йолча моттиге дӀа ма хецалаш, ладувгӀа ма елаш, аьнна, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цун лоархӀам бахьан долаш. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, даь долаш да амар цар кӀалдацар бахьан долаш, ийша гуш Далла хила из дувцаргда вай. ТӀаккха пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший эскар дӀанийсдир. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, укхаза хьакхаьчачул тӀехьагӀа хӀанз цо Ухьуд лоамага букъ а болаш, укхазахьа юхь йолаш хиннад пайхамара эскар, Даьла салам хилда цунна. ТӀадена долаш дола Къурайш тайпан эскар иштта хьатӀалаьттад. ТӀаккха байракх бе йоаллаш волаш вола саг вий, байракх бе йоаллаш волаш вола саг. Цох дукха уйла хотташ хиннай эскаро. Байракх ура егӀа мел йолча хана эскар чӀоагӀа хилар белгало хиннай. Байракх Ӏоежачул тӀехьагӀа эскар эшар белгало хиннай. Цудухьа дӀа шоаш хьабоалача хана Абу Суфьяна аьлар йоах: байракх лелаеш цӀенга. Хьа байракх лелаераш, хьавола Къусай ибн Килаб дӀаваьннача хана денз царна Ӏабдуддари тӀехьенга хиннай байракх. Хьавола Бадр гӀазоте из байракх ан-Надр ибн аль-Хьарис аль-Ӏабдари яхаш саг хиннай. Из ан-Надр ибн аль-Хьарис бусалба наха есарал каравенав, байракх Ӏоежай. Цул тӀехьагӀа МусӀаб ибн Ӏумайри воша хиннав Ӏазиз яхаш. Цунга кхы дехай из байракх, цо хьаийца хиннай. Из есарал каравенав, кхы из байракх хьаэца аьнна, саг лоархӀ ца веш, байракх Ӏоежай, кераста нах цу сахьате ийша хиннаб цу Бадр гӀазоте. ХӀанз аьлар йоах Абу Суфьяна, уж Ӏоарабаьнна ӀобоагӀача хана, цу хана цу Къурайш тайпан, хӀанз цу Ӏабдуддар цӀенах эггара воккхагӀа вар ТӀалхьа ибн Аби ТӀалхьа аль-Ӏабдари яхаш саг хиннав. Цунга аьлар йоах Абу Суфьяна: хьажал, аьнна, аьлар цо, оаш Бадр дийнахьа оаш яь ладувгӀало бахьан долаш, оаш байракх лорацаяр бахьан долаш ийшар вай. Е байракх лораергья оаш, е байракх ура лоаттаергья оаш, е лораергйолчарга хьалургья оаш, аьнна, Абу Суфьяна шийна цу тайпара тӀехтохам баьчул тӀехьагӀа аьлар йоах цу ТӀалхьато, ТӀалхьа ибн Аби ТӀалхьа аль-Ӏабдаричо: байракх тхьовра денз тхога йолаш хьайоагӀаш я, иштта дӀахо дӀа а гӀоргья, оаха дӀахайтаргда хьона байракх, оаха мишта лораю, аьнна, корзагӀваьлар йоах из ТӀалхьа. ТӀаккха Къурайш тайпано кхы а фу даьд? Къурайш тайпан аьлаш, керттера болаш бола аьлаш, шоай истий арабаьхаб шоашца царна. Цу ТӀалхьа ибн Аби ТӀалхьа аль-Ӏабдаричо ший сесаг Сулафат йоалаяьй, Абу Суфьяно ший сесаг ХӀинд йоалаяьй, Ӏамр ибн аль-Ӏасо ший сесаг йоалаяьй, Ӏикримато ший сесаг йоалаяьй. ХӀара цу Къурайш тайпан аьло шоай истий арабаьхаб цар, шоай истий дага а ухаш, тӀом баргахьа шоаш чӀоагӀа хургболаш. ТӀаккха тӀеман вӀашкаэтта, тӀом дӀаболабалалехьа, поединка араваьлар тхьовра вай вийца волаш вола, байракх лелаяь волаш вола из ТӀалхьа ибн Аби ТӀалхьа аль-Ӏабдари. Кабшул-Катиба аьле оалаш хиннад цох. Кабш яхар каба из. Ну, уж яхаш болаш бола каби, Кабшул-Катиба, Къурайш тайпан ка аьле оалаш хиннад цох, иззал чӀоагӀа хиннав из. Со латтадаь аравала къонах вий шо аьнна, из араваьнначул тӀехьагӀа цунна духьала ара а ваьнна, Ӏали ибн Аби ТӀалибо, Даьла раьза хилва, вожавир йоах из. Цун вошо байракх хьаийцар, цун воша вожавир цар. ТӀаккха цун вошо байракх хьаийцар, цун воша вожавир цар. ТӀаккха цу ТӀалхьата виъ воӀ хиннав цун. МусафиӀи, Джуласи, Килаби, виълагӀа цхьаькха. ХӀаране байракх хьаэцаш вувш, цхьаькхане байракх хьаэцаш вувш, цхьаькхане байракх хьаэцаш вувш. Цу цӀенна, цу Ӏабдуддар цӀенна ийс эздий волаш вола аьла вий, йоах, бусалба нах. ВаллахӀи, тӀом дӀаболабалехь да шоана. Эггара тӀехьа эздийчарех из байракх хьаэца, из байракх лорае саг ва а воацаш, Суаб яхаш лай хиннав, цу лаьца хьаийцай из байракх. Ший са дӀадаккха хилча цо лораяьй из, из Ӏогора вахачул тӀехьагӀа кхы из байракх хьалаца саг воацаш, из байракх Ӏоежай, цига Къурайш тайпан хӀама эшадала доладеннад. Кхозза попытка йир, йоах, Халида, кхозза бусалба наха тӀехьашка тӀаваха аьнна. Халид хьаметта эккхаш, ухт латташ долча бусалба наха Ӏодсаьккхой долаш да эскараш а, тӀаьскаш дитти, из юхачоввеш, кхозза юхатера цар, йоах. Хьавар Бадре хиннача толамал боккха толам болаш, Ӏоболаш бар, йоах, тӀом. Цу юкъа вийнав Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даь воша Хьамза. Бусалба нахагахь толам болча хана вийнав. Из бусалба наха хӀама эшадала доладелча, цу бусалба нахагахь толам болча хана. Тхьовра вийцача цу Вахьшес кхартӀон тӀехьашка лечкъаш, наха тӀехьашка лечкъаш, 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 эггара тӀехьа хьужа баь гебах тӀа, гебах чакхбаьккха, Хьамза вийжав, Даьла раьза хилва цунна. Цу хана вийнав МусӀаб ибн Ӏумайр ал-Ӏабдари. Из МусӀаб ибн Ӏумайр, цу вай дийцача Ӏабдуддар цӀенах хиннав из. ЗӀамига волча хана денз даь-наьна боча а волаш, чӀоагӀа, дий хьона, боча волаш хьакхеваь зӀамсаг хиннав из МусӀаб ибн Ӏумайр. Вовза веза шоана МусӀаб ибн Ӏумайр. Укх Мадинат ахӀлоша иман диллар цу МусӀаба тӀагӀолла хиннад шоана. Эггара хьалха Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, наха дин хьеха а, бусалба дина адам тӀадеха а, наха Къуръан, фикъхӀ хьеха а, Маккара араваьлча волаш эггара хьалхара даӀи ва из, из МусӀаб ибн Ӏумайр. Ансараша иман диллача, Ӏакъабате иман диллача, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, МусӀаб ибн Ӏумайр хьавайта хиннав укх Мадинате, укх Мадинат ахӀлоша дукхагӀчар цунна тӀагӀолла иман диллад. ХӀанз Ухьуд гӀазоте шоаш арабаьнначул тӀехьагӀа, иштта дӀа Бадр гӀазоте а, байракх Ӏабдуддар цӀен йолга хайча, дӀа Къурайш тайпан байракх Ӏабдуддар цӀен йолга хайначул тӀехьагӀа: «نحن أحق بالوفاء منهم», аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Вай тӀехьа хьакъ долаш да, тхьовра Къусай ибн Килаба даь долаш да васкет кхоачашдарца. Вай байракх МусӀабага дӀалургья вай, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Укх Ухьуд гӀазоте байракх МусӀабага хиннай, цу зӀамсагага. Цо иман диллачул тӀехьагӀа, зӀамсаг волаш иман дилладий цо. Цо иман диллачул тӀехьагӀа дас-нанас дӀахоадаваьв из. ТӀаккха шоашта хац шоана, таро йолаш дас-нанас цхьаккха хӀама кхо ца деш, из МусӀаб хоза хьажа хӀама теха Макка араваьнначул тӀехьагӀа, хоза барзкъа а дийха, кийча а венна, хоза хьажа хӀама теха, Макка чу из араваьлча, еррига Макка къоагеш хиннай цо, еррига Макка хьегаш хиннай цо МусӀабо. Иззал чӀоагӀа зӀамсаг волча хана иман диллалехьа, хьал таро йолаш хинна саг ва из. Иман диллачул тӀехьагӀа дас-нанас дӀахоадаваь, Пайхамара хьакхийтта, Даьла салам хилда цунна, хьатӀадувха духар доацаш, тиша биркъе долаш да духар тӀа а дийха, тиша деннад цун хьал. Хьажал, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цхьан дийнахьа цу зӀамсагага: хьажал, дас-нанас боча а волаш, мерзагӀдар, хьаьнагӀдар дуа а деш, тӀаьдагӀдар, хозагӀдар тӀа а дувхаш, из хьакхевеш вайна вар сона. Даьла везаро, Даьла Элча везаро малагӀча хьале кхоачаш хьажал из, аьнна, оалаш хиннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ХӀанз укх Ухьуд гӀазоте байракх цунга хиннай, цу МусӀаб ибн Ӏумайрага. Аьтта бе яьлай байракх. Аьтта кулг дӀадахийтачул тӀехьагӀа аьрда кулгаца лаьцай цо из. Аьрда бе байракх йолаш тӀом беш хиннав из, аьрда кулг дӀадахийтачул тӀехьагӀа йиса йолаш йола балам тӀехкашца хьамарха а елла, ший Ӏогора вахалца, ший чура са дӀадаххалца из байракх лорайир йоах цу МусӀаб ибн Ӏумайро, Даьла раьза хилва цунна. МусӀаб укх Ухьуд гӀазоте вежав, укхаза дӀавелла воалл, Даьла раьза хилва цунна. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из тхьовра вай дийца долаш дола аят цунна а, из санна болчарна тӀехьа дийшад. МусӀаб вежачул тӀехьагӀа Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏали ибн Аби ТӀалибага дӀаяьннай байракх, из цхьабакъда кӀезига тӀехьагӀа да. Бусалба нахагахь толам болаш, уж Къурайш тайпан байракх лораяь болаш бола аьлий лийгачул тӀехьагӀа, из байракх хьаллаца аьнна, кхы саг ца висача, Къурайш тайпан къонахий шоай кхалнахал тӀа Ӏокхайса, шоай кхалнахал тӀа хьалха а баьнна, удаш, дий хьона, ва дадай яхаш дӀабайдаб. Ва дадай яхаш гу волча хьатӀаудаш хиннаб Къурайш тайпан аьлий, истий. Цул чӀоагӀа кхерабенна, маӀа нах цхьан оагӀора байдаб, кхалнах цхьан оагӀора байдаб, чӀоагӀа кегаденнад Къурайш тайпан хӀама. Бусалба нах тӀехьа баьннаб, бусалба нах тӀехьа а баьнна, царгара фос яха болабеннаб бусалба нах. ДӀа гуш латташ болчар аьннад: «ХӀа, вай вежарий котбаьлар, хӀанз вай тӀехьа даха фос ца йоаккхе, укхаза фос йоацаш дусаргда вай». Ӏабдуллахь Ӏабдуллахь ибн Джубайр аль-Ансари, Даьла раьза хилва цунна, пайхамаро, Даьла салам хилва цунна, дунен хоза бахьан долаш, дунен хоза бахьан долаш, 40 саг ӀокӀалведар йоах, 10 саг мара цунца ца вусаш. Из бӀаргадайнад Халида. Из бӀаргадайна тӀехьара тӀавена Халида, тӀехьашкара тӀатеха, цига кегаденна бусалба наьха хьал. Хьажал, пайхамаро, Даьла салам хилва цунна, из гӀазот дӀадоладалехь, дӀа пӀаьраска дийнахьа ший хутӀба дийшача хана, из гӀазот дӀадолалуча хана шозза хьехам бир царна йоах пайхамаро, Даьла салам хилва цунна. Дуне лахаргахьа, дунен рузкъа лахаргахьа Далла Ӏаса ма довлаш, шоана Дала хьожадаь долаш дола рузкъа хьа ца кхаьчача Ӏаддац шоана. Далла Ӏаса долаш рузкъа лаха ма гӀерташ яхаш, цхьа хургдолаш долча хӀаманна цхьа сакхуш санна, пайхамаро, Даьла салам хилва цунна, къадам бир царна йоах, дуне бахьан долаш вай хӀама чу ма тохалаш аьнна. Цхьабакъда дуненца Ӏехабенна, дунен хозаца Ӏехабенна, из моттиг дӀахийцай цар, боккха эшам кхаьчаб царна. Из санна гӀалат цхьаькхаза кердадаьккхад бусалба наха, цул тӀехьагӀа 110 шу кхы даьнначул тӀехьагӀа. 114 году Франце гӀазот эттад Ӏабдуррахьман аль-Вафикъи керте волаш. Париже дӀачухача аьнна, 150 километр мара йиса хиннаяц. МаӀракату Балати Шухьада яхаш гӀазот эттад. Андалус мохк полностью покорить баьхьа, тахан Испани, Португали йолаш йола моттиг я из. Цу Андалусаи Францеи юкъе долаш дола лоамаш тӀехьа а баьнна, Южный Франци покорить даь, Париже ӀагарбахаӀ хиннаб бусалба нах. 114 году, хиджри долча тарихах, хӀанзчул 1300 шу хьалха да шоана. Из гӀазот, цу гӀазоте уж котбаьнна хиннабаларе, МаӀракату Балати Шухьада яхаш, цу гӀазоте уж котбаьнна хиннабаларе, тахан европейски историкаша йоах, цу дийнахьа бусалба нах котбаьнна хиннабаларе, еррига Европа тахан бусалба хургьяр йоах цар. Еррига Европа бусалба хургьяр. ЧӀоагӀа решительный бой, решительный момент хиннай из. Ӏабдуррахьман аль-ГӀафикъи хьалха а волаш, тӀом дӀаболабаьб цар. Ӏабдуррахьман аль-ГӀафикъичо шоаш мел яьккха йолаш йола хоза цхьан чатар чу хьагулъяь, боккъала из хоза бахьан долаш вайна зе ма далийталаш, боккъала из хоза бахьан долаш шоай моттигаш дӀа ма хецалаш яхаш, чӀоагӀа хьехамаш даь хиннад цо царна. ВорхӀ дийнахьа тӀом лаьттаб бусалба кераста наха юкъе. БархӀлагӀча дийнахьа бусалба нахагахьа толам гуча а боалаш, котбовлаб аьнна юхьигаш йолаенначул тӀехьагӀа, цига цу моастагӀаша цу чатара тӀом тӀабихьа бусалба нахага хоза яьб. Цига шоай моттигаш дӀахийца, цу шоай хоза орцах а баха, шоай моттиг Ӏохасар бахьан долаш, цига дий хьона бусалба нах ийшаб. Шарл Мартин яхаш хиннав цу хана Франце хинна волаш вола паччахь. Из воккха герой волаш по сей день хьакхаьчав. Европа бусалба наха кӀалхаръяьккха волаш вола саг аьнна, герой ва из, европейски герой ва из. Цу хана саца долаш дола гӀазот Европера кхы дӀахо дӀалаха дац тӀехьашка далар мара. Укхазахьа оагӀорахьа да османский халифат дӀаэттача да, укхазахьа оагӀорахьа гӀазоташ дац цар. Цхьабакъда цу оагӀорахьа дӀадоладенна хинна долаш дола гӀазот цига сацад. Укхаза даь долаш дола гӀалат цхьаькхаза цар цига кердадаккхар бахьан долаш. Цудухьа пайхамаро, Ӏалайхи афдалу ссалату вассалам, тхьовра ма аллара, тхьовра вай ма аллара, ший даь долаш дола, тӀеххьара ший даь долаш дола васкеташкахь дуне дийцад. Дуне, дуне, дуне. Оаш ширкал дар кхерац со, оаш керастал дар кхерац со, дунено шо тувладар кхер со, дунено шо хӀалакдар кхер со, дунено шо декъар кхер со, яхад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Из да-кх вайна тӀакхаьчар. ТӀаккха уж ӀокӀалбаьннаб. Уж ӀокӀалбаьнначул тӀехьагӀа Халид букъ даьшкара тӀа а вена, уж 10 саг ве а вийна. Из Ӏабдуллахь ибн Джубайр аль-Ансари, цунца лаьтта болаш, уж 10 саг ве а вийна, тӀехьашкара Халида тӀом тӀабеннаб, тӀом тӀабеначул тӀехьагӀа Мухьаммад вийнав аьнна мухь техаб. Из Мухьаммад вийнав аьнна мухь техараш, царех цаӀ Ибн Къамиа яхаш вола даь моастагӀа хиннав. Виъ саг хиннав Къурайш тайпан, дув биа араваьнна цу дийнахьа, Мухьаммад вийна мара цӀадоагӀаргда ма дац вай аьнна, виъ саго дув биа хиннаб цу дийнахьа. Цу виъ саго яьй пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цу дийнахьа яь йолаш, дукха йолаш човнаш. Ибн Къамиа хиннав, Ӏабдуллахь ибн Къамиа яхаш вола даь моастагӀа. ШоллагӀа вар Ӏабдуллахь ибн ШихӀаб хиннав, кхоалагӀа вар Убай ибн Халаф хиннав. Цу Убай ибн Халафо дӀа Бадр гӀазоте ший воша вийначул тӀехьагӀа, Умайя ибн Халаф яхаш дола Бану Джумахь тайпан воккха аьла хиннав из. Из вийначул тӀехьагӀа есарал ший лаьца волаш вола саг мукъаваккха аьнна Мадинате ве а вена, пайхамарга аьлар цо, йоах, Ӏалайхи афдалу ссалату вассалам: «Мухьаммад, — аьнна, аьлар цо, — Ӏа тхона даьр оаха дузаргдац хьона. ЛаьрххӀа хьона гӀазота аравала аьнна, кийчъеш чуоттадаь латташ говр я хьона са», — аьнна, аьлар цо. эггара хьалха оттаргдолаш долча гӀазотага, аьнна, аьлар цо. Цу говрана тӀа а хайна, хьона тӀом бе тӀа ва со, аз чӀир лохаргья хьога, аз вугаргва хьо, аьнна, аьлча, بل أنا أقتلك, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Аз хьо вугаргва, аьлар пайхамаро, Ӏа со вугаргвац, шек дӀавоацаш. Цу виъ сага юкъе дув биа хиннав из а, из Убай ибн Халаф пайхамар вугаргва шоана. ВиълагӀвар Ӏутба ибн Аби Ваккъас яхар ва, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кхар тӀа а теха, пайхамара саг кагъяь волаш. Уж виъ саг дув биа, пайхамар вугаргва шоаш аьнна, дув биа тӀабаьхка хиннаб. ТӀаккха бусалба наха хӀама кега а даьнна, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дехьара-сехьара, уж тӀагӀертачул тӀехьагӀа, тӀаболабаьнначул тӀехьагӀа, уж виъ саг ма вий, бусалба нахах бӀаргашна дув биа пайхамара тӀа а вена, Даьла салам хилда цунна. Цу виънел шозза дукхагӀа ба-кх уж: «Я РасулаллахӀ, хьо лоравеш тхоай дегӀамаш Ӏодохкаргда ма дий оаха», аьнна, кхоъ мухӀажирий хиннав, Ӏали ибн Аби ТӀалиби, Зубайр ибн ал-Ӏаввами, ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахьи, ма лораваьв цар из пайхамар, Ӏалайхи афдалу ссалату вассалам. Пхиъ ансари хиннав: Абу Дуджанатул Ансари, Ал-Хьарис ибн Симма, Сахл ибн Хьунайф, Абу Дуджанатул Ансари, иштта кхыбараш. ГӀазот дӀадоладалехь пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший тур хьа а даьккха: «من يأخذ هذا السيف مني بحقه», аьнна, аьлар йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. «Ер тур согара дӀаэцаргдар малув, укхун хьакъ лорадеш», аьнна, аьлар цо. Боккхий асхьабаш тӀабахар йоах: Абу Бакр тӀавахар, Ӏумар тӀавахар, даланзар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Зубайр ибн Ӏаввам кхозза тӀавахав пайхамара, Даьла салам хилда цунна. «Я РасулаллахӀ, сога хьада из», аьнна. Цунна дӀаденна дац пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха Абу Дуджанатул Ансари яхаш лом хиннад ансари. Цо тӀа а ваха, цо сога хьада ца оалаш: «يا رسول الله، ما حقه؟» аьнна, аьлар цо. «Я РасулаллахӀ, фу хьакъ да цу тура лораде дезар?» аьнна, аьлчул тӀехьагӀа: «حقه أن تضرب به أعناق العدو حتى ينحني», аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цун хьакъ да хьона, аьнна, аьлар цо, моастагӀа детта деза Ӏа из, дихха из дӀадахалца, сатта из дӀадахалца, аьнна. «يا رسول الله، أنا آخذه», аьнна, аьлар цо. «Я РасулаллахӀ, аз хьаэцаргда из, хьада сога из», аьнна. Тур хьаийца а ийца, Ӏисабатул мавт яхаш цӀи зик хиннад цунна, тӀом геттара чӀоагӀа цо бе лаьрхӀача, керта хьоарчадаь хиннад цо зик. Из цӀи зик хьоарчадаь, цу зика тӀа яздаьдар йоах цхьан оагӀорахьа: «الجبانة في الحرب عار، ومن فر لم ينج من النار», аьнна, латтар йоах цхьан оагӀорахьа. ТӀема тӀа эсалваьнна тӀехьашка валар эхь да, эсалваьнна тӀехьашка ваьнна волча сага жожагӀатена кӀалхарваргвац, аьнна, латтар цхьан оагӀорахьа. ШоллагӀа оагӀорахьа: «نصر من الله وفتح قريب». Даьлагара гӀо я, Даьлагара толам я, гарга ба, аьнна, латтар. Из цӀи зик дӀахьоарчадаь, из тур хьаийца а ийца, курра болалца хьалъайя волавелар из йоах. МоастагӀа хьалхашка волла, курра болалца из хьалъайя волавенначул тӀехьагӀа: «إنها لمشية يبغضها الله إلا في مثل تلك المواطن», аьнна, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. АллахӀа ца дезаш болал ма да цо деш дар курра болал, ер санна йолча моттигашка мел йоацача метташка. Укх моча метташка АллахӀа деза из, дӀа моастагӀа хӀуттарийна цо из дар. Ма чӀоагӀа лораваьв Абу Дуджанат, Даьла раьза хилва цунна, пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Зубайр ибн Ӏаввама йоах: юххьанца новкъа хиннадар сона пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, кхозза аз ийхачул тӀехьагӀа, цун даь-йиший воӀ ма варий со. ЦӀаккха а сайгара ладувгӀа мел ва гучаяьлча яцар аз. Даьла Элчан даь-йиший воӀ воллаш а, кхозза аз ийхача сайга из цо хьа а денна, хьа а ца луш, ансари волча Абу Дуджаната цо из дӀаденна хилар новкъа хиннадар сона цхьабакъда. Абу Дуджана зийра аз, йоах цо, цо тӀом мишта бу хьажа. Цо сов чӀоагӀа тӀом беш сайна бӀаргадайначул тӀехьагӀа, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ха а ховш дӀаденна хиннад тур, аьнна, хайра сона, йоах, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Далла дезачунга из тур дӀаденна хилар. Из Абу Дуджана тур хьокхаш, тур хьокхаш, тур хьокхаш тӀаводаш, тур цо айдаьчул тӀехьагӀа цхьан моастагӀа тоха аьнна, кхалсага оаз хезар цунна, йоах. Тур ӀотӀатохаш вола саг ХӀинд хиннай из, Абу Суфьяна йиса из. Даьла, Даьла Элчан тур да-кх, кхалсага тийха эсала доаккхаргдац-кх аз ер, аьнна, из йита-йита дӀавахар цо. Цига хайра сона, йоах, Зубайр ибн ал-Ӏаввама Абу Дуджаната пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дӀадала дезаш тур дӀаденна хилар. Пайхамара тӀехьара-сехьара тӀаьскаш тӀадоладенначул тӀехьагӀа ӀотӀавижа хиннав из Абу Дуджана. Пайхамара хьатӀадетташ долаш дар тӀаьскаш ший дегӀа хьатӀайийдеш. Из МусӀаб ибн Ӏумайр ве вӀаштӀехьадаьлар цу Ӏабдуллахь ибн КъамиӀа яхаш волча цу виънагӀа, цу Даьла моастагӀчунга. Из МусӀаб пайхамара, Даьла салам хилда цунна, таро хиннав из, а байракх цунга хиннай. Из МусӀаб ше вийначул тӀехьагӀа пайхамар ше вийнав мотташ, صلى الله عليه وسلم, «قتلت محمدا», аьнна, мухь тейра цо, йоах. Мухьаммад вийра аз, аьнна. ТӀаккха Азаббул Ӏакъаба яхаш цхьаькха шайтӀа хиннад цу тӀема тӀа орцагӀа дена. Цо мухь техар, йоах, Мухьаммад вийнав, аьнна. ТӀаккха цхьаькха ЖуӀал ибн Суракъа яхаш, укх асхьабашта юкъе иман дилла сахьаби хиннав, цун сурте долаш дена иблисо кхоалагӀа мухь теяр, «قتل رسول الله», аьнна. Кхозза мухь теяр, пайхамар вийнав, аьнна. ТӀаккха пайхамар вийна ва оалаш яц, Даьла салам хилда цунна, иштта а моастагӀа ва тӀехьашка тӀавена, тӀом тӀабена, бусалба наьха хӀама чӀоагӀа кегаденнад. Цхьабараш пайхамар вийна вале, Даьла салам хилда цунна, кхы укх дунен чухь ваьха дӀа хӀама долаш вац аьнна, тӀом беш бийгаб цхьабараш. СаӀд ибн РабиӀ иштта вежав, Ибн ДахӀдахь иштта вежав, ер Хариджа ибн Зайд иштта вежав, Анас ибн Надр иштта вежав. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, вийна ва мотташ, пайхамара тӀехьа дӀадолх цо аьнна дӀакхалха нах ба уж. Цхьабараш кхерабенна дӀа, иманагахь кӀезига ладар бале а, иштта цхьацца кегабенна, цхьабараш тӀехьашка баь Мадинате Ӏочубайдаб. Мадинате Ӏочубайдачул тӀехьагӀа дӀа Мадинате багӀаш бола кхалнах Ӏаиша, Умму Айман Баракатул Хьабашия, цу кхалнаха хезар йоах, Ухьудера бусалба наьха хӀама кегаденнад, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, моастагӀаша го баьб. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цӀера юкъе вита-вита цхьаболаш бола бусалба нах кхерабенна цӀабайдаб аьнна хезача, ха хьувзаш ягӀай Умму Айман Баракатул Хьабашия, Даьла раьза хилва цунна. Пайхамара ноанал даь йолаш йола саг я из. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, нана Амина дӀакхалхачул тӀехьагӀа пайхамар хьакхийваь йолаш йола саг я из Умму Айман. Ше ха хьувзаш йоагӀача метташка, ший йоӀчунга ийца арайккхар из йоах. Эггара хьалха воагӀаш вола бусалба сага тӀа а да: «هاك المغزل وهلم سيفك», аьнна, аьлар цо. Хьада хьай бе доагӀаш дола тур дӀаэца, е йоӀчунга мел чу а вахийта ха хьувз, аьнна, аьлар цо. Хайра къонах вац, хьада хьай тур, аьнна, из тур цунгара хьадаьккха хьаена укхаза, пайхамар лоравеш, Даьла салам хилда цунна, тӀом баьб цу Умму Аймана. Иштта тӀом баьб Насиба бинту КаӀб ал-Мазиния яхача кхалсаго. Иштта тӀом баьб Умму Салит, Ӏаиша, Даьла раьза хилва цунна. ВаллахӀи, маӀача наха, нийсса цхьабола маӀача нахал чӀоагӀа тӀом ма баьб цу кхалнаха, пайхамар лоравеш, Даьла салам хилда цунна. Из Насиба бинту КаӀб ал-Мазиния, ший, ший мари, ший воӀи орцагӀваьккха пайхамар лоравир цо, йоах, Даьла салам хилда цунна. Дийна сай из Даьла къахетамца. Из кхалхача метташка, из цун дакъалуш тӀехьа кхалсаго йоах, 12 чов, 12 чов цун дегӀа, Ухьуд дийнахьа хинна йолаш йола 12 човна мукъа дагардир аз цун дегӀа. Иззал чӀоагӀа хиннай из кхалсаг, Даьла раьза хилва цунна. Пайхамара орцагӀбайдаб уж. Ӏаиша, Даьла раьза хилва цунна, орцагӀ йоагӀача метташка, укхаза Ухьуде хьагарггӀаттачул тӀехьагӀа, инкала кхо дакъа тӀа а волаш, цӀайоагӀаш лаьттай. Укх Ӏабдуллахь ибн Ӏамри, Джабира да Ӏабдуллахь ибн Ӏамр ибн Хьарам ва-кх, цу Джабира даь-йиша ХӀинд, кхо дакъа тӀа а волаш, ший веший Ӏабдуллахь ибн Ӏамрий, ший маьра Ӏамр ибн Джамухьий, ший виӀий Халладий кхо дакъа тӀа а дилла инкала цӀайоагӀаш лаьттай, Мадинате уж дакъий дӀадохка. Уж кхо дакъа пайхамар лоравеш, Даьла салам хилда цунна, хьалхашка Ӏодилла долаш кхо дакъа да. Из Ӏамр ибн Джамухь воккха воккха саг хиннав из, кхо къаьстагӀа волаш. Ухьуде пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, арадовла аьнначул тӀехьагӀа, со а гӀазоте араваргва аьнна, аьлар цо, йоах, ший къонгаш кийчбала болабенначул тӀехьагӀа. Къонгаша аьлар йоах: «ХӀай тха да, хьо воккха саг ва, хьо астагӀа ва, хьона могаргдац гӀазоте дӀаваха, цӀагӀа Ӏе», аьнна. «ӀегӀергвац со», аьнна, аьлар цо. «Хьай Даьла духьа цӀагӀа Ӏе», аьнна, дехар дир цар, «ӀегӀергвац со», аьнна, аьлар цо. Цо ший къонгашта сов чӀоагӀа дехар деш, пайхамара тӀавера из йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Къонгашта тӀавалавир из йоах пайхамара: «Я РасулаллахӀ, оаха аьлча цӀагӀа Ӏе тигац укхо, цӀагӀа Ӏе ала укх тха даьга, воккха саг ва ер, астагӀа ва ер», аьнна, аьлча пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «Я, хьо воккха саг ва, хьо астагӀа ва, хьона гӀазот даа дац. Хьо цӀагӀа Ӏе йиш йолаш ва хьона», аьнна, аьлар цо. Цхьабакъда, аьлар цо, къонгаш дӀатӀавийрза. «Ай, хьавайта», аьнна, аьлар цо. «ГӀазоте вожаш», аьнна, ираз хургдий хой шоана цунна? Цига ший сесагаца Ӏадика хийца, из дӀаволавенначул тӀехьагӀа, сесага хезар йоах цо деш долаш дола дуӀаш: «اللهم لا تردني حيا خائبا إلى أهلي». ХӀай Веза хинна вола Даьла, дийна волаш, айса сатийсача хӀамага кхаьча а воацаш, юха цӀа ма верзавелахь со, аьнна, цо дуӀа деш хезар йоах цун сесага. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, гӀазота асхьабаш дӀанийсбеча хана: «قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض», оалаш хиннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Дала сигалений, лаьттаний йоккхалла, шералла кийчъяьча ялсмале даха гӀовтта, аьнна, пайхамаро аьлча, Даьла салам хилда цунна, иштта латтачара хьалтосавелар из йоах цо ший астагӀа болаш бола когаца. «Я РасулаллахӀ, — аьнна, аьлар цо, — нагахьа санна укх гӀазоте со вуй, могаш болча когах хьегаш хьаяьккхайра аз, е могаш боацаш болаш бола ког ялсмале могаш болаш Ӏаловза вӀаштӀехьдаргдий со?» аьнна аьлча, «Дергда», аьнна, пайхамаро аьлча, дув биар цо йоах, ялсмале е ког Ӏаловзаргба-кх аз, аьнна, дув биар цо. гӀазоте вежа ва из Ӏамр бин Джамухь. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цу ший астагӀа кога из могаш болаш, ялсмале цу ког Ӏоловзаш бӀаргавайра сона, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Из Ӏамр бин Джамухь, Джабира да Ӏабдуллахь ибн Ӏамр, цу Ӏамр ибн Джамухьа уст-воша ва из. Цу Ӏамр ибн Джамухьа уст-воша ва из, цун сесаг ХӀинда воша ва из. Из Ӏабдуллахь ибн Ӏамр, Джабира йоах, Даьла раьза хилва цунна, кхоана гӀазот дожа яхача дийнахьа сай дас Ӏабдуллахь ибн Ӏамро тӀавийхар со, йоах. Даь цаӀ мара воацаш воӀ хиннав из. Къонгаш, цаӀ мара воӀ хиннавац цун, мехкарий хиннаб цун. ХӀай Джабир, аьнна, аьлар цо, кхоана гӀазот дӀадоладаьнначул тӀехьагӀа эггара хьалха боабергболчарна юкъе сий вужаргволаш санна хет сона, аьнна, аьлар цо. ХӀана аьлча, цу Ӏабдуллахь ибн Ӏамра гӀа бӀаргадайна хиннад цунна Ухьуд гӀазот тӀадалалехьа массехк ди хьалха, дӀа Бадре боабаь болаш бола ший тайпан нах гӀанахьа бӀаргабайна хиннаб цунна. ХӀай Ӏабдуллахь, хьавола, ялсмале хоза я хьона, яхаш, ше дӀабехаш гӀа бӀаргадайна хиннад цунна. ХӀанз цу ший гӀазоте ше вугаргва-кх аьнна сакхувш волаш, ший воӀ тӀавийха, хӀай Джабир, аьнна, аьлар цо, кхоана гӀазоте эггара хьалха боабергболчарна юкъе сий хет хьона со, аьнна, аьлар цо. Хьо гӀазоте ма веллахь, вай шиннех цаӀ дийна виса везаш ва хьона. Аз васкет ду хьога, хьай йижарашца дика хилалахь, декхар доал хьона са, из декхар дӀатакхалахь, аьнна, васкет даь, гӀазоте дӀавахав из, эггара хьалха боабаьчарна юкъе вежав из. Из Ӏабдуллахь ибн Убай яхаш вола из мунафикъ саг вий, из укхаза хьа а вена, кераста нах тӀабеначул тӀехьагӀа бусалба наха эггара хала хургдолча хана шийна тӀехьара тоба ийца, 300 гаргара саг хиннав цунна тӀехьа. Бусалба нах Ӏокхайса, пайхамара раьза а воацаш, Даьла салам хилда цунна, «عصاني وأطاع الولدان», аз яхар динзар цо, бераш яхар дир цо. «فعلام نقتل أنفسنا», сенна доадайт вай вай дегӀамаш, аьнна, даггара цу Ӏабдуллахь ибн Ӏамро дехар дешшехьа, пайхамари бусалба нахи Ӏокхайса, шийна тӀехьара мунафикъ наьха тоба тӀехьа яьккха, дӀавахар йоах из Даьла моастагӀа, из Ӏабдуллахь ибн Убай яхаш вола из Даьла моастагӀа. Из бахьан долаш чӀоагӀа хӀама чу а кхийттад из. Цу хана тӀехьа ваха, шоай Даьла да ший, аьнна, аьлар цу Ӏабдуллахь ибн Ӏамро, эггара халагӀа долча хана, моастагӀа эггара дика хетар хулача хана, пайхамар Ӏокхайса дӀадолхаш да шо, оаш тӀом ца бой а, Ӏи мукъа Ӏе, дукхалла мукъа Ӏе, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, «لو نعلم قتالا لاتبعناكم», тхона тӀом бе ховре, оаш яхар дергдар оаха, аьнна, из Ӏокхайса, из дӀаволавенначул тӀехьагӀа царна тӀехьа хьажа, царна тӀехьа хьажа, «أبعدكم الله», аьнна, аьлар цо, Дала гаьна даха шо. «فسيغني الله عنكم نبيا», Веза хинна волча Дала шун хӀама а боацаш, вӀалла шо ца эшаш, ший пайхамара гӀо дергда, аьнна, аьлар цо. ГӀазот дӀадоладаьнначул тӀехьагӀа дукха ха яьлча, из Ӏабдуллахь ибн Ӏамр вежав. ТӀаккха Джабира йоах, сай да дӀаваьнначул тӀехьагӀа сай йижарий дагабоахкаш, сай вийна да дагавоалаш, сай даьх диса долаш декхар дагадоалаш, чӀоагӀа сагота вар со. Пайхамаро аьлар шийга, صلى الله عليه وسلم: «Джабир, ма чӀоагӀа буьхьа чубаха, ма чӀоагӀа гӀайгӀане волаш ва сона хьо», аьнна, аьлча: «Я РасулаллахӀ, са да вийнав, декхар доаллар цун, йижарашка хьажа», аьннад цо. «Фу дергда цо, йиша йийхай са», аьнна, аьлча: «Аз кхаъ боаккх хьога, хӀай Джабир», аьнна, аьлар цо. Веза хинна волча Дала цхьанне къамаьл даьдац хьона фордо юкъе йолаш мара. Хьа даьга цхьаккха фордо юкъе йоацаш Дала къамаьл дир хьона. Веза хинна волча Дала аьлар цунга: «Са наькъа тӀа хьо вийтар Ӏа, хьайна деззара дӀадеха сога», аьнна. Веза хинна вола Даьла, фу дехаргда аз хьогара? Аз дийхача, аз дехаргда мел дар, аз ца дехаргдар сона хьаденна тӀа, хӀай Веза хинна вола Даьла. Цхьа хӀама дехаргдар аз. Дунен чу юхавахийта со, цхьаькха цхьа наькъа тӀа вуйтаргвар аз, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, цига Веза хинна волча Дала дунен чура араваьнна саг, кхы дунен чу юхаваха йиш йоацаш кхел сацай са, аьнна, аьлча: «ХӀай Веза хинна вола Даьла, Ӏа сона даь долаш да дика дӀа мукъа ала са тайпан нахага, са цӀен нахага», аьнна, аьлча, Веза хинна волча Дала: «Из-м дергда аз», аьнна: «ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون», аьнна, аят доссадир йоах. ХӀанз цу Ӏабдуллахь ибн Ӏамрий, цу Ӏамр ибн Джамухьий, цу Халладий кхо дакъа да а дилла, цӀи йодаш лаьттай из ХӀинд. Кхо дакъа да а дилла. Духьале Ӏайша. Ай, ХӀинд, фу дар цига? Ӏайша, аьнна, аьлар цо. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дийна ва хьона, дӀахо бар бала бац хьона, аьлар цо. Фу дакъа да Ӏа дахьараш, аьнна, аьлча тӀехьа, сай маьре, сай виӀий, сай веший кхо дакъа да аз дахьар, аьнна, аьлар цо. ДӀахо Ӏайша, Даьла раьза хилва цунна, йита-йита дӀахо Ухьудага хьагӀертачул тӀехьа инкал дӀахо дӀайига хьажар из, кхы дӀаяханзар инкал. Даггарчо юрцу дӀайодацар из. Юха ерзаячул тӀехьа юха йодар из Ухьуд лоам болча. Ӏайшата, Даьла раьза хилва, ай, мухь беза хургба, кхо дакъа дӀадухьалургдац цунна, аьнна, аьлча, Ер низ болча инкал я, укхаза кхаччалца хӀама енай ер. Юхаерзаьчул тӀехьагӀа юха ма йодий ер. Кхыдола бахьан да укхун аьнна, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀабаьхкараш, Пайхамара тӀабаьхка: «Я РасулаллахӀ, тамашийна хӀама да укх инкало леладер. Е дакъий Мадинате дӀачудахьийтаргдац укхо», аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, цига Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цу ХӀиндага хаьттар: «Хьа маро дуӀа даьдарий?» аьнна. «Даьдар, хӀай Даьла элча». «Фу дуӀа дар цо даьр?» аьнна аьлча: «Везан Даьла, кхы Мадинате юха чу ма верзавелахь со», аьнна, дуӀа даьдар аьнна аьлча: «إن منكم يا معشر الأنصار من لو أقسم على الله لأبره». Шоана юкъе, хӀай ансарий тоаба, Далла тӀехьа дув беш, Дала дув кхоачашбеш болаш къонахий бар. Ӏамр ибн Джамухьо Даьлага дуӀа даьдар, Дала цун дуӀайна жоп деннад: «Из Мадинате дӀачувоалларгвац шо, Ухьуде дӀаволла», аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Иштта бусалба наьха хӀама кегаденнад. Бусалба наьха хӀама кегаденначул тӀехьагӀа цхьаболаш бола къонахий, вай тховра ма аллара, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, вийна мотташ, моастагӀа юкъе чу а баха, кхы укх дунен чу даьха кхы дӀа хӀама дац аьнна байна дийгаб. Цхьабакъда Пайхамар, Ӏалайхи афдалу салату вассалам, Веза хинна волча Дала лораваьв. СаӀд ибн Аби Ваккъаса йоах, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дехьа-сехьа тӀом беш, кӀай духар тӀадувхаш ши къонах бӀаргавайра сона. Цу дийнахьа мара бӀаргавайна бацар сона. Малейкаш хиннаб, Веза хинна волча Дала Пайхамар лораве аьнна, Даьла салам хилда цунна, цу дийнахьа Пайхамара оццул дайта. Ал-Хьафиз ибн Хьаджар Ӏаскъалани йоах, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ве аьлча, 70 аьсса йийцар цу дийнахьа, 70 аьсса йийцар цунна. Цу 70 аьсса зе динзар Пайхамара, Даьла салам, Дала дӀахьовзадир цо. Цхьабакъда Дала Пайхамар лоравар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бахьанашца хиннад. Бахьанашца. Цхьабола къонахий шоай дегӀамаш Ӏодохкаш, юххьанца бусалба наьха хӀама кегалуча хана, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, шиъ мухӀажири, ворхӀ ансари, цхьа ийс саг царна хиннав. Шиъ мухӀажири цаӀ СаӀд ибн Аби Ваккъас хиннав, шоллагӀвар ТӀалхьат ибн ӀубайдиллахӀ хиннав, ворхӀ ансари волаш, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу ийс сагаца вар. ДӀахо болаш бола асхьабаш: Абу Бакр цхьан оагӀорахьа вар, Абу Ӏубайда ибн Джаррахь кхыча оагӀорахьа вар, Хаттаба Ӏумар кхыча оагӀорахьа вар, Ӏали ибн Аби ТӀалиб кхыча оагӀорахьа вар. Цхьабакъда Пайхамар, Даьла салам, цу наха юкъе хиннав. ТӀаккха моастагӀий тӀахьийттаб, моастагӀий тӀахьийттачул тӀехьагӀа моастагӀий Пайхамара тӀа ца байта аьнна, Даьла салам хилда цунна, ансари дӀахьалхавоалаш вувш, ансари дӀадухьалвоалаш вувш, ворхӀ ансари вежар йоах. ТӀаккха моастагӀа тӀахьийттачул тӀехьагӀа Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, човнаш хиннай цу юкъа. Цу Ӏабдуллахь ибн КъамиӀа яхача цу Даьла моастагӀчо Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, балама турт яхад цо. Пайхамара балама турт яхад цо, цхьабакъда тӀеман гӀагӀ тӀаювхаш хилара, из турт чакхдаьнна дац, бутт ха яьккхай Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из оагӀув лазаш. Ӏабдуллахь ибн ШихӀаб яхача цу Даьла моастагӀчо Пайхамара керта турт яхад, цхьабакъда аьшкан кий тӀатиллара, аьшкан кий тӀатиллара, турт чакхдаьнна дац, Пайхамара, Даьла салам, хьажа юкъе йохаяьй, басигашка Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀатуллаш йолча цу аьшкан кийна чӀугураш шеха, басигаш юхаеш, чӀугураш шехай Пайхамара юхьах. Еррига юхь цӀийш яьккхай Пайхамара. Ӏутба ибн Аби Ваккъас яхача цу Даьла моастагӀчо къартӀо теха, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кӀалхара цергаши, кӀалхара цергех аьтта оагӀорахьа да, РабаӀия яхача церге ира церг. Из ира церг лохера церг яьккхай цо Пайхамара, Даьла салам, къартӀо теха. ТӀаккха Абу Ӏамир аль-Фасикъ яхаш Даьла моастагӀа хиннав, укх Мадинатера Авс тайпан хиннав из, дӀа а ваха, иман дилла ца тугаш, Къурайш тайпана дӀа а кхийтта, хьа Пайхамара тӀом бе тӀавена хиннав из, цо фу даь хиннад? Къоагаш даьха, цу къоагашта буц Ӏотесса хиннай цо. Мухьаммад акхаре къоаг чу чувожий воал со. Царех цхьан къоаг чу чу а вежа, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, гож дохадаь хиннав. Гож дохадаь хиннав Пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Юхь цӀийш яьккха хиннай, иззал ший човнаш хинна, иззал ший цӀий Ӏоухашехьа, кулгаш кӀалхьокхаш цӀий хьаллувцар йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ЦӀий хьаллувцаш, из сигала хьалтувсар йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. Везан Даьла, гешт де са наха, хӀама хац царна. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Везан Даьла, нийсде са къам, хӀама хац царна. Я РасулаллахӀ, Ӏа хӀана дахийтац Ӏа цӀий, хӀана тувс Ӏа аьлча, укханагара цӀий тӀадам лаьтта а бежа, Веза хинна вола Даьла эгӀазло хьа далар хӀалакхуртир со, яхад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха хӀанз гож мел денна волаш, дегӀаца дукха цӀий дӀакъаьста, дегӀ мел денна волаш, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, юхь цӀийш яьккха волаш, моастагӀо го а баь, моастагӀо ве гӀерташ, Пайхамара го а баьча метташка, эггара тӀехьа ворхӀ ансари вийначул тӀехьагӀа цхьа ТӀалхьа мара виса вац, Даьла раьза хилва цунна. ТӀалхьа ибн Ӏубайдиллахь ат-Тайми ва из. Къурайш тайпан, Бану Тайм ибн Муррах тайпан хинна волча сахьаби ва из, хьалха иман диллачарех ва из, Элчано, Даьла салам хилда цунна, ялсмаленца кхаъ баьккхача иттанех цаӀ ва из. Абу Бакр Сиддикъа даь-веший воӀ хиннав из. Абу Бакр Сиддикъо оалаш хиннад Ухьуд духьа дича: «يوم أحد يوم طلحة كله», аьле оалаш хиннад. Ухьуд ди ТӀалхьата ди да аьле оалаш хиннад цо. ТӀалхьата царна мукъус Ухьуд ди аьле. ТӀалхьата фу деш хиннад? Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, марха а ваьле, во болчохь дӀа а виге, моастагӀа тӀатаӀача тӀа пайхамар Ӏохоаве, Даьла салам хилда цунна, моастагӀа тӀавийрзе, тур хьаккхе, моастагӀа юхатохаш хиннав. Юха из дӀагаьна а ваьккхе, тӀавахе, пайхамар марха ваьле, Даьла салам хилда цунна, юха Ухьуд лоам болчохь пайхамар, Даьла салам хилда цунна, хьатӀаваьккхе, моастагӀа тӀагӀертача тӀехьа юха тӀавийрзе, тур хьокхаш хиннад. ТӀаккха моастагӀа го дича, цунна тӀаьрца кхетаргба, цунна дебах кхетаргба, цунна тур кхетаргда, ТӀалхьата низ эшалуш хиннаб. Эггара тӀехьа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀабоагӀаш болча тӀаьсага духьал пайхамара тӀаьс ца кхийтте, кулг духьал хьекха, кулга тӀаьс тийгӀар цо, йоах. Ший кулгаца, ший пхьарсаца, ший пӀелгашца из тӀаьс юхатийгӀар цо, цо лазар даьчул тӀехьа хьасси аьнна аьлар цо, йоах. ТӀаккха саго лазар хинначул тӀехьа еш йолча Ӏимат да из. «لو قلت بسم الله لرفعتك الملائكة», аьнна аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Хьа бисмиллахӀ аьнна даларе, хьасси ца оалаш, сигалара малайкаш хьаайваь хургвар хьо. Эггара тӀехьа иштта цу тайпара турпалца тӀом а беш, ТӀалхьата пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Ухьуд лоам болчохь хьатӀавоаккхаш зийнав Абу Ӏубайда ибн Джаррахьои Абу Бакр Сиддикъои, Даьла раьза хилва царна. Абу Бакр Сиддикъо йоах: цу тайпара тӀом беш саг бӀаргавайначул тӀехьагӀа цох хьагар со. Се из ца хилара гӀайгӀа йир аз. Цхьабакъда се веце, сай тайпан саг мукъа, сай даь-веший воӀ мукъа хила валар-кх аьнна, كن طلحة аьнна аьлар аз, йоах, ТӀалхьат хилийла хьо, аьнна. Се ма ваттаре, цхьан оагӀорахьа со е, цхьан оагӀорахьа Абу Ӏубайда ибн Джаррахь е, тхо тӀадахачул тӀехьагӀа Ӏогора ваха, кхы урс ца лоатташ, Ӏогора ваха ТӀалхьат е, Ӏохайна вагӀаш пайхамар а волаш, Даьла салам хилда цунна, пайхамара тӀадетталар тхо. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, со вутт аьнна аьлар, ТӀалхьатага хьажа, ялсмале шийна важиб яьй цо, аьнна. Езткъанел сов чов хиннай ТӀалхьатаца цу дийнахьа. ТӀалхьат Даьла къахетамца дийна висав. Пайхамаро оалаш хиннад, Даьла салам хилда цунна: «من أراد أن ينظر إلى شهيد يمشي على الأرض قد قضى نحبه فلينظر إلى هذا». Лаьттан букъа тӀа дийна а волаш, ший денна долаш дош кхоачашдаь лелаш волча, гӀазоташ волчунга хьажа безам болаш вар, ТӀалхьатага хьожал, «فإنه قد أوجب», шийна ялсмале важиб яьй цо, аьнна, оалаш хиннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Иштта тӀом баьб ТӀалхьата, Даьла раьза хилва цунна. СаӀд ибн Аби Ваккъаса чӀоагӀа тӀом баьб. 1000 тӀаьс тийгӀар цо, йоах, цу дийнахьа пайхамар лоравеш, Даьла салам хилда цунна. Абу ТӀалхьат ал-Ансари, Даьла раьза хилва цунна, Анас ибн Малика наьна Умму Сулайма мар ва-кх из, чӀоагӀа тӀаьс тохаш хиннав из Абу ТӀалхьа. Цхьаболчар дӀа ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахьа тул ва из. ТӀалхьа ибн Ӏубайдиллахь мухӀажири ва, ер ансари ва, укхо чӀоагӀа тӀаьс тохаш хиннав. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, шийна букъ тӀаьс лоча, пайхамара духьал дӀа а этта, тӀаьс бетта волавелар из. «يا رسول الله، وجهي لوجهك وقاء، ونفسي لنفسك فداء». Я РасулаллахӀ, са юхь хьа юхь лораеш, хьа юхьа пордув я, са дегӀ хьа дегӀ лорадеш, хьа дегӀа михийна да. «نفسي دون نفسك، نحري دون نحرك». Я РасулаллахӀ, хьох ца а кхеташ, сох кхеталба из хьатӀабоагӀаш болча бар тӀаьсага кхо. Я РасулаллахӀ, хьа къамарг ца а хоадеш, са къамарг хоадайойла цо. Яхаш, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, лораваьв Абу ТӀалхьат ал-Ансарис цу дийнахьа. Иштта Абу Дуджанат ал-Ансарис ший дегӀ ӀотӀадиллад цо пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьатӀадетташ дола тӀаьсагаш духьала пайхамар лоравеш, صلى الله عليه وسلم. Иштта шоай дегӀамаш Ӏодийхкад цу къонахаша. Ӏабдуллахь ибн Джахьш яхаш хиннав пайхамара, عليه أفضل الصلاة والسلام, даь-йиший воӀ. Ӏабдуллахь ибн Джахьш, пайхамара даь-йиший воӀ ва из. Цу Ӏабдуллахь ибн Джахьшо Ухьуде шоаш хьабоагӀача хана СаӀд ибн Аби Ваккъаса йоах, Даьла раьза хилва цунна. СаӀд ибн Аби Ваккъас ялсмалеца кхаъ баьккхача иттанех цаӀ ва. Цу Ӏабдуллахь ибн Джахьша аьлар шийга, йоах, тӀа а вена: «ХӀай СаӀд, — аьнна аьлар цо, — валел дӀаюстар ваьнна, вай шинне дуӀа дергдар», — аьнна. «Мегаргда», — аьнна, дӀаюстар даьлар тхо, йоах. «Цхьанне дуӀа дергда вай, вокхо амин аргда вай», — аьнна, барт бир оаха. «Мегаргда», — аьнна аьлар, йоах, Ӏабдуллахь ибн Джахьшо. «СаӀд, Ӏа дуӀа де, аз амин аргда хьона». Ши кулг хьаллаьца дуӀа де волавелар СаӀд ибн Аби Ваккъас. «ХӀай Веза хинна вола Даьла, — аьнна аьлар цо, — кхоана тхо гӀазоте дӀаэттачул тӀехьагӀа ДегӀагахьа онда а волаш, чӀоагӀа моастагӀа духьал нийсвелахь сона тӀом бе аьнна. Цо сона тӀом беш, аз Даьла духьа цунна тӀом беш. Цул тӀехьагӀа, хӀай Веза хинна вола Даьла, са цун тӀа ка а ялийте, из эша а вайте, цунгара фос яккха аьнна аьттув балахь сона аьнна, дуӀа дир йоах СаӀд ибн Аби Ваккъаса. Ваьларий хьо, хӀай СаӀд, ваьлар. ХӀанз аз дуӀа дергда аьнна аьлар цо, Ӏа амин алалахь. ХӀай Веза хинна вола Даьла, аьнна аьлар цо, тхона тӀом дӀаболабенначул тӀехьагӀа, дегӀагахьа онда а волаш, низ а болаш, моастагӀа нийсвелахь сона духьал, аз цунна тӀом беш, цо сона тӀом беш. Везан Даьла, цунга со эшаве аьнна, со вийта аьнна, Везан Даьла, цунна низ лелахь. Со вийталахь хьай наькъа тӀа. Цул тӀехьагӀа са дакъа эшадаккхийталахь цунга, хӀай Веза хинна вола Даьла. Са дакъа эшадаьккха, со хьалкхелла вийрзачул тӀехьагӀа, хӀай Ӏабдуллахь, со бахьан долаш вийнав хьо аьнна, Ӏа хаьттачул тӀехьагӀа хьона дӀадала жоп хургдолаш. Со бахьан долаш дакъа эшадаьккхад хьо аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, даьккхад, хӀай Веза хинна вола Даьла, аьнна, со хьона дӀадала жоп хургдолаш, Везан Даьла, цу гӀазоте кхалхар далахь сона аьнна, дуӀа дир цо йоах СаӀд ибн Аби Ваккъаса. Цо даь долаш дола дуӀа са дуӀал дикагӀа хилар йоах. Са кхетам хиланзар цу тайпара дуӀа де аьнна. Цо даь долаш дола дуӀа дикагӀа хилар, иштта цо аьннача тайпара. ДӀа баьца мергӀилгагӀа цун лерг тоссаденна уллаш, дакъа эшадаьккха, цун лерг тоссаденна уллаш, дакъа эшадаьккха волаш, цунна тӀакхаьчар со йоах. СаӀд ибн Аби Ваккъаса, Даьла раьза хилва. ДӀа Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, тӀом а баь, моастагӀа юха а теха, Пайхамар лора а веш, гу болча уж хьатӀа а баьнна, моастагӀа юха бийрзачул тӀехьагӀа, цига аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, СаӀд ибн РабиӀ лаха аьнна, аьннад Пайхамаро, Даьла салам. СаӀд ибн РабиӀ ва ансарашта юкъе воккха аьла хиннав из. Из СаӀд ибн РабиӀ байначарна юкъе ва, е дийначарна юкъе ва хьажа аьнна, гӀо аьнна аьлча, цхьан риваятагахь Зайд ибн Сабит вахар аьнна доагӀа, цхьан риваятагахь Мухьаммад ибн Маслама вахар аьнна доагӀа, цхьан риваятагахь кхоалагӀа цхьа хьаваьв. Лахачул тӀехьагӀа дийначарна юкъе коравензар царна из, байначарна юкъе тӀехьара са озаш уллаш, тӀакхаьчар уж йоах цу СаӀд ибн РабиӀа. СаӀд, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьо мичав хьажа, хьо байначарна юкъе ва, е дийначарна юкъе ва хьажа аьнна, хьажа аьнна даьхкад тхо. Пайхамаро салам-моаршал кхайкаду хьога. Хьал мишта да хьа хьажа аьнна даьхкад тхо Пайхамаро аьнна аьлча, Даьла Элчанна тӀехьа салам-моаршал хилда, хьона тӀехьа салам-моаршал хилда аьнна аьлар цо. ДӀаалалаш Даьла Элчанга, Даьла салам хилда цунна, со байначарна юкъе ва аьле, дӀаалалаш Даьла Элчанга, Даьла салам хилда цунна. Даьла Элчанга дӀаалалаш, со ялсмален хьаж етталуш уллаш ва аьле, алалаш. Ансарашка дӀаалалаш, الله الله аьнна аьлар цо. وما عاهدتم رسول الله يوم العقبة. АллахӀ, АллахӀ лоравелаш. АллахӀаца аз хьехам бу шоана, Ӏакъаба дийнахьа, Мина оаш байӀат луш дийнахьа, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, оаш денна долаш дола дош кхоачашделаш. Аз АллахӀа дув буъ шоана. АллахӀа хьалхашка цхьа а бехказло хургма яц шоана. Шоана юкъера цхьа саг дийна а волаш, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, оаш зе дайтой, цхьаккха бехказло хургма яц шоана, аьнна, тӀехьара уж дешаш аьнна, Даьла кхеле дӀавийрзав из, тӀавена Пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, цо аьнна долаш дола дешаш дӀадийцачул тӀехьагӀа, Пайхамаро, عليه أفضل الصلاة والسلام, аьлар йоах: إن سعدا نصح الناس حيا وميتا. СаӀд ибн РабиӀа, Даьла раьза хилва цунна, дийна волча хана, ше леча хана а наха хоза хьехам битар цо, аьнна. Иштта цу тайпара лораваьв цар Пайхамар, عليه أفضل الصلاة والسلام. Цхьабакъда тхьовра из вийца волаш вола, из Убай ибн Халаф яхаш вола Даьла моастагӀа варий, Пайхамарга аз вувргва хьо, Мухьаммад, аьнна, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, аз хьо вувргва аьнна, аьнна волаш вола. Из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, вувргволча хьатӀавала волавенначул тӀехьагӀа, тӀехьавидар из йоах ший дувгӀаш йола говраца. أين محمد؟ لا نجوت إن نجا. Мичав Мухьаммад? Тхо шиннех цаӀ мара дийна виса йиш йолаш вац. Из дийна виса вале, со дийна ма висал яхаш, Пайхамара тӀаволавелар из йоах. Пайхамара из тӀаволавенначул тӀехьагӀа ансараш дӀадухьалъайттар. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, خلوا طريقه аьнна аьлар. ХӀа, хьадовла аьнна аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цунца я чӀоагӀа я тха, дӀа-хьа денна дош да тха, къоастаде дезаш хӀама да тха. Никъ маьрша ба цунна аьнна аьлар цо, хьа мукъа валийта из, хьатӀавайта из, аьнна. Из тӀаволавелар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ший нийсде латтача Аль-Хьарис ибн Симма яхаш волча сахьабийчунгара гебагӀа хьаийца Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, гебагӀа тӀахийцар цунна, деррига тӀеман гӀирсаца къайла хиннад цун дегӀ. Укх къамарг йоцча метте цхьа йийла моттиг хиннай, цига гӀолла хьокхалуш, из гебагӀа дӀабахар цунна, Вададай яхаш цу говра тӀа тӀера чу а вежа, дӀа урс хьакхача бугӀо бетташ санна мухь бетташ, «قتلني محمد، قتلني محمد», аьнна, Къурайш тайпан юкъе чухьадар из, йоах. Мухьаммада вийр со, Мухьаммада вийр со, аьнна. ТӀаккха цунна тӀаболаш бола тӀеман гӀирс Ӏобаьккхачул тӀехьагӀа, цунна даьккха долаш дола сек бӀаргадайначул тӀехьагӀа: «Ай, Далла ваккха, фу даьд хьона, хьа мишта даьд хьона, сек ма мишта даьккхад хьона, ма чӀоагӀа вехав хьо, ма велха», аьнна, Къурайш тайпа дулданчул тӀехьагӀа: «Аз АллахӀа дув буъ, аьнна, аьлар цо. Зул-Мажаз яхача базар тӀа вӀашагӀкхийттача нахагахьа е согахьа долаш дола лазар дӀадийкъача, уж массабараш е лазар лоацалуш болба ма бар. Мухьаммада вувргва, аьнна, аьннадар со. Цун дош харц хила йиш йолаш дацар. Батаца цо тугаш техача вала везаргвар со», аьнна, аьлар цо. Иштта из Даьла моастагӀа цу хиннача човнах веннав пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из са а воацар, цхьа саг вийна вац гӀазоте. ХӀана аьлча пайхамаро оалаш хиннад, Даьла салам хилда цунна, эггара чӀоагӀа гӀазоте, эггара чӀоагӀа Даьла Ӏазапе хургвар пайхамар вийна, е пайхамаро вийна саг ва, аьле оалаш хиннад цо. Ший саг вийначул тӀехьагӀа из доккхача Ӏазапе хилар кхераш, саг верах лоралуш хиннав пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Цхьабакъда из Даьла моастагӀа вийнав цо, ший дегӀаца цхьа чӀоагӀа бӀу цо къамаьл дар, ший денна долаш дола дош кхоачашде аьнна вийнав из пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ДӀахо пайхамаро, عليه أفضل الصلاة والسلام, дуӀа даь, доккха тешалца ераш укх Ухьуде дӀабехкаб, Мадинате Ӏаш ца хьожаш. Шишша дӀавеллав, кхоккха дӀавеллав, Хьамза а, Даьла раьза хилва цунна, цун йиша воӀ Ӏабдуллахь ибн Жахьш а цхьан каша чу дӀабехкаб. Джабира да Ӏабдуллахь ибн Ӏамр а, цун йишийга найц а хиннав, цун даь-веший воӀ а хиннав. Ӏамр ибн Джамухь, Ӏабдуллахь ибн Ӏамр а, Ӏамр ибн Джамухь цхьан каша дӀабехкаб. СаӀд ибн РабиӀ а, цун даь-веший воӀ Хариджа ибн Зайд а цхьан каша чу дӀабехкаб пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Джабира йоах: сай да кхыча сагаца цхьан каша чу дӀаволлар хьа дега хала хулар сона. Ялх бутт баьнначул тӀехьагӀа сай да къаьстта каша а даьхка, кхычахьа дӀаволла аьнна хьаэхкар аз. Ше дӀавеллача дийнахьа санна цхьа а хӀама хувцаденна волаш, ше дӀавеллача дийнахьа санна хьа а ваьккха, цхьа а хӀама хувцаденна, дакъа талханза волаш, кхычахьа дӀавеллар аз. Иштта Ухьуде вийнав Хьанзалатул ГӀасил яхаш вола сахьаби. Малайкаш лувча волаш ва Хьанзалат ва из. Авс тайпано доккхал деш хиннад: «منا غسيل الملائكة». Тхогара ва малайкаш лувча волаш вола Хьанзала, аьле оалаш хиннад Авс тайпано доккхал деш хиннад. Из Хьанзала мишта хиннав аьнна аьлча, хьажал, чӀоагӀа тамашийна хӀама да шоана. Цун да Абу Ӏамир ар-РахӀиб яхаш, Авс тайпан аьла волаш саг хиннав, дуне дита волаш ва Абу Ӏамир аьнна. Пайхамар хьавеначул тӀехьагӀа, Даьла салам хилда цунна, пайхамара гоама волаш, пайхамарца моастагӀал лаьца, пайхамар лоацалуш дӀа а ваха, Къурайш тайпан нах иштта пайхамара моастагӀа дӀа а кхийтта, тӀом мел долча тӀеман пайхамара духьал, Даьла салам хилда цунна, тӀом бе аьнна тӀавоагӀаш хиннав. Иштта Ухьуд гӀазоте тӀавенав из. Бусалба наха Абу Ӏамир аль-Фасикъ аьнна тӀатиллай цунна. Цун воӀ хиннав ер Хьанзалат. Мел эздий саг хиннав ер, мел декъала хиннав ер Хьанзалат. Да мел декъаза вале а, воӀ мел декъала хул хьал. Цо Хьанзалата саг йоалаяь хиннай. Цо йоалаяь саг малий аьлча, цхьаькха Даьла моастагӀа ва Ӏабдуллахь ибн Убай, мунафикъ наьха имам тхьовра вийца. Цун йоӀ хиннай Джамила яхаш. Цхьадолча риваяташка йиша хиннай йоах. Цхьадолча риваяташка йоӀ хиннай йоах. Хьажал, воккхача Даьла моастагӀчун воӀо воккхача Даьла моастагӀчун йоӀ маьре йоалаяь, хӀаьта йоалаяь хиннай цо. Саг йоалаяь, хьал чӀоагӀдаь, духхьара цунца цхьана бийса йоаккхаш хиннав-кх из. «يا خيل الله اركبي وبالجنة أبشري», аьнна хиннад цар гӀазота арабовлача хана деш долаш дола кхайкар. ХӀай Даьла эскар, говрашта тӀаховш, Даьла наькъа тӀа гӀазоте арадовла, аьнна. Шийна из кхайкар хоззашехь, цу ший сесага марара хьаваьнна, лувчар тӀера даккха тӀехьа кхоачаш веш, гӀазоте хьавера из, йоах, Хьанзалат. ГӀазоте хьавера из. Хьажалаш, цун сесаго фу ду. Ший мар гӀазоте дӀанакъаваьккха, сесаг дӀайижачул тӀехьагӀа гӀа бӀаргадайра цунна, ший мар Хьанзалат сигаленашка ура а ваха, сигале дӀаела а енна, ший мар сигаленаш хьалчуэцаш гӀа бӀаргадайра цунна. Цу гӀанах ший сом йоаллашехь, ший маьра цӀайи, ший даь цӀайи хьавӀашагӀтеха, ва нах, аьнна, аьлар цо. Са да, са мар Хьанзалат гӀазоте вахав, из цига кхолхаргва аьнна хеташ я со. Кхоана из кхелхачул тӀехьагӀа со берах хинна хӀама хуле, со эйла тӀа лийнай аьнна, оаш сона пӀелг тӀахьокхаргбоацаш, шо тешаллийна хьадийхад аз. Со царна бийса яьккха дӀавахав шоана са мар. Кхоана со берах хуле, цунна хургья шоана со берах, аьнна, аьлар цо. Хьанзалат гӀазоте дӀавахар. Хьанзалат цу гӀазоте вежав. Из вийнар Абу Суфьян ва. Абу Суфьян вежа а волаш, цун тур тоха аьнна цо, Хьанзалата тур айдачул тӀехьагӀа Шаддад ибн Авс яхаш саг хиннав, цо тӀехьашкара хӀама теха вожаваьв из, ТӀаккха Абу Суфьяна цар вийнав из. «حنظلة بحنظلة», аьнна, аьлар йоах Абу Суфьяна. «Я Хьанзала, дӀа Бадре вийнача са воӀ Хьанзалата чӀиран ва ер», аьнна, аьлар цо йоах. Хьанзалат вийна уллаш асхьабашта тӀакхаьчачул тӀехьагӀа дӀа лувчаваь волаш вола саг мишта хул? Цу тайпара дегӀа тӀара хи тӀадамаш Ӏоухаш кораваьв из асхьабашта. Пайхамара тӀабахачул тӀехьагӀа: «Я РасулаллахӀ, иштта хи тӀадамаш Ӏоухаш улл Хьанзала», аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, дале даха-даха цун сесагага хаьттад. Сигаленашка хьаайваь, малейкаш из лувчавеш бӀаргавайра сона, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Фу бахьан да хаьттад, аьнна, сесагага хаьттачул тӀехьагӀа, лувчар тӀера даьккха, кхоачавеш, дӀавахавар из гӀазоте, аьнна, сесаго аьлча, цамдер цун лувчар тӀера доаккхаш, малейкаш лувчавир из, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Хьанзала укхаза дӀавелла воалл, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха хьажал, цун сесаг берах хиннай. Цун сесаго цо воӀ ваьв Ӏабдуллахь ибн Хьанзала. Из Ӏабдуллахь ибн Хьанзала ва, селхан БакъиӀ кашамашка, зерате даха хилар вай, цига дӀабехка бохкар шухӀадаул-Хьарра, Хьаррати боабаь болаш бола гӀазот ва. Уж Хьаррати боабаь болаш бола гӀазот ва, дӀа 71-гӀча шера Хьусайн, Даьла раьза хилва цунна, вийнача хана, Даьла Элчан йиъ воӀ Хьусайн вийнача хана раьза а воацаш, цу заман доал деш хиннача паччахьа духьал, Язида духьал гӀайтта хинна восстани яь хиннай Мадинат ахӀлой. Царна хьалхаваьнна хиннав из Ӏабдуллахь ибн Хьанзала, цу Хьанзалатул Гъасили воӀ. Цу хана берах хинна цо, цун сесаго ваь волаш вола воӀ ва из. Ший бархӀ воӀ а царна, ший бархӀ воӀ а царна тӀаденача цу Шамера эскара духьал тӀом бе аьнна араваьннав из. Из ший бархӀ воӀ а шийна хьалхашка Ӏовиллийтар цо, йоах, цу Шамера эскара тӀом беш. Ай, хӀана боабайту Ӏа уж? Аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, царех хӀара воӀ мел ва, Даьла наькъа тӀа, царех хӀара воӀ мел волча хана Дала са мизан-тараза тӀа аз цунна тӀа сатохар, сабар дар бахьан долаш, сона йоал язъю, тӀеххьара сийлаг волаш, цкъа эггара хьалха уж сай бархӀ воӀ а виъ вийта. ТӀаккха тешаме хургва со, со вийначул тӀехьагӀа ийша уж тӀехьашка бовргбоацилга, аьнна, уж ший бархӀ воӀ вийначул тӀехьагӀа тӀеххьара ийслагӀа вийнав цу Хьанзалата воӀ Ӏабдуллахь. Да иштта хиннав, воӀ иштта хиннав, Веза хинна волча Дала къоабал долда цар гӀазоташ. Веза хинна волча Дала къоабал долда цар бусалба дин дӀаоттадеш хьийга долаш дола къа. Иштта цу тайпара човнаш хинна, иштта цу тайпара ший беза асхьабаш дӀабехка а бехка, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цӀа ва аьнна дӀаволавенначул тӀехьагӀа Мадинат ахӀлой духьал баьхкаб пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Хьажал, Мадинатера кхалнаьха денал мишта да. Сумайра бинту Къайс яхаш хиннай, Бану Динар яхача тайпан кхалсаг. Ши воӀ вийнав цун цу гӀазоте. Ши воӀ вийнав цун. ХӀай Сумайра, сатохалахь, хьа воӀ гӀазоте вийнав хьона, аьнна аьлча, Даьла Элчанах фу хиннад, аьнна аьлар цо. ХӀай Сумайра, сатохалахь, хьа цхьаькха воӀ вийнав хьона, аьнна аьлча, Даьла Элчанах фу хиннад, аьнна аьлар цо. هو بحمد الله بخير, аьнна аьлар цо. Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, Даьла къахетамца дийна ва, маьрша ва, аьнна аьлча, мичав Даьла Элча, хьабӀаргавайта сона, аьнна аьлар цо. Даьла Элчан ший дӀатӀахьожачул тӀехьагӀа, Даьла Элчан бӀаргавайчул тӀехьагӀа: كل مصيبة بعدك يا رسول الله جلل, аьнна аьлар цо. ХӀай Даьла Элча, хьо дийна вале, аьнна аьлар цо, цхьаккха бала, бала бац хьона, аьнна аьлар цо. Са къонгаш боабар бала бац хьона, аьнна. Иштта СаӀд ибн МуӀаза нана Кабша бинту РафиӀ, из духьал яхар йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Цун воӀ вийна хиннав цу Ухьуд гӀазоте. Из бӀаргагушшехь, хӀай Кабша, аьнна аьлар йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хӀай СаӀда нана, сатохаш хилалахь, хьа воӀ Даьла наькъа тӀа гӀазоте вийзар хьона, аьнна аьлча. أما إذ رأيتك سالما فقد أشوت المصيبة يا رسول الله, аьнна аьлар цо. ХӀай Даьла Элча, хьо могаш волаш, дийна волаш сона бӀаргавайна вале, бала, бала бац хьона, аьнна аьлар цо, бала байбалар хьона са. Иштта Умму Ӏамир ал-АшхӀалия, воша вийнав цун, да вийнав цун. كل مصيبة بعدك جلل يا رسول الله. ХӀай Даьла Элча, хьо дийна вале, бала бац. Иззал чӀоагӀа денал долаш хиннаб уж. Иззал чӀоагӀа Даьла Элчанах, Даьла салам хилда цунна, са доаллаш хиннаб уж. يا رسول الله, аьнна аьлар йоах цу СаӀда нанас, СаӀд ибн МуӀаза нанас, Кабша бинту РафиӀа. Мишта да тӀаккха Даьла кхеле дӀабирзача тха къонгий, тха вежарий, хьа асхьабий хьал мишта да, аьнна аьлча, Веза хинна волча Дала ялсмале чу гулбир уж, баьццараш оалхазаре боккхарашкахьа цар синош дийса а даь, Веза хинна волча Дала ялсмале чу гӀолла цар синош даж аьнна дӀахийцад. Дала шоашта даь долаш дола дика шоаш бӀаргадайначул тӀехьагӀа, Везан Даьла, ма доккха дика дир вайна Веза хинна волча Дала, вай цӀагӀарча наха вайна тӀехьа саготдергдецаре, Вайна цӀагӀарча наха вай дагадохкаргдецаре, ма доккха дика даьдар-кх вайна Веза хинна волча Дала. Мишта хьовргдар хьо из аьнна аьлча, Веза хинна волча Дала аьлар: «أما أنا أبلغهم عنكم». Аз царга дӀакхоачашдергда шоана из, аьнна. Цига Веза хинна волча Дала: «ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا». Даьла наькъа тӀа гӀазоте боабаь болаш бола нах байнаб аьле ма хеталахь. «بل أحياء عند ربهم يرزقون». Уж Далла гарга дийна ба, уж Далла гарга дийна ба, Далла гарга Дала шоашта хьожадаь долаш дола рузкъа ду уж, ба уж. Веза хинна волча Дала шоашта даь долаш дола диканца, шоай тӀехьа биса болаш бола, шоай тӀехьа, шоашта тӀехьа дӀабахка безаш бола шоай цӀен ахӀлошца гӀадухаш ба уж, аьнна, Веза хинна волча Дала Къуръан аят доссадир, аьнна, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадиса тӀа. ТӀаккха иззал лоархӀаме моттиг я Ухьуд. Иззал лоархӀаме кашамаш да Ухьуд кашамаш. Цига дӀабехка бохк Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, боккхий асхьабаш. Укх кашамашка веа вай, ара салам дале, ираз долаш нах хилар шо, оалаш хиннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Каст-каста воагӀаш хиннав, ше дӀакхалхалехь укхаза веа вена, ахарца Ӏодика ювцаш моттиг яьй Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Вайна укхаза дахкар суннат да, укхаза ахарга салам далар суннат да, ахарга салам лург ма дац, къемат ди ахарга салам дӀаденначоа, ахарга салам юхадерзадеш ма дий, аьле оалаш хиннад. ХӀанз дӀатӀадаха, цу метташка салам денна, ахарна Даьлагара дикаца бекхам бийца, дуӀа даь, цига зерат даь, юхадерзадергда вай. Веза хинна волча Дала вай зерат къоабалдолда, Веза хинна волча Дала ахар хинна долаш дола иман, ахар хинна долаш дола сабар, ахар хинна болаш бола динца бала, Веза хинна волча Дала вайна а лолда, Веза хинна волча Дала Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, сунната тӀехьа дахар къоабалдолда, Дала къоабалдолда.